Дызэрыцӏыкӏурэ дызэпылъкъэ, уэр си адиев, дызэрыцӏыкӏурэ фӏыуэ слъагъурт, уой си адиев. Сэ уэр щхьэкӏэ сыгупсысэрт, уой си адиев, сыгупсысэу сыпщӏэбэгырт, уой си адиев. Илъэс пӏалъи уэ къызотыр, уой си адиев, зы илъэскӏи сыножьащ, уой си адиев. Мазэ пӏалъэ къыхоуэкӏыр, уой си адиев, мэрем жэщмэ ирихьэлӏэу, уой си адиев. Си шыкъарэр зэщӏэскъузащ, уой си адиев, уи щхьэгъубжэм нызохулӏэр, уой си адиев. Уэ щхьэгъубжэр къызэӏуодзыр, уой си адиев, шым зыкъедзри дежьэжащ, уой си адиев. Гъуэгу дымыщӏэм тедунатӏэщ, уой си адиев, щӏакӏуэ фӏыцӏэри сэ уэсшэч, уой си адиев. Зызэтшэкӏри дежьэжакъэ, уэр си адиев, гъуэгу дымыщӏэм дыщыпхыжым, уой си адиев. Мазэ дакъэр къыхолъэтыр, уой си адиев, шыр щӏолъэтри усфӏохуэхыр, уой си адиев. Усфӏохуэхри усфӏеукӏыр, уой си адиев, мыр щӏэщхъу бзаджэу къытщыщӏащ, уой си адиев. Пщыхьэщхьэр фӏыуэ си лъэпкъыу ди шэчэсэм Молэ Левент. Тыркум Ankara къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми selam гуапэ фыкъызох. İyi akşamlar sevgili Mole Video izleyicileri. Ankara'dan Mole Video'yu izleyen, takip eden herkese selamlar olsun diyerek yayınımıza başlamak istiyorum. Bu akşamki konuğumuz Nalçik'ten konuğumuz Ruslan Karmov konuğumuz olacak. Karmov Ruslan ile Kabardey-Balkar'daki Kabardey-Balkar Cumhuriyeti'ndeki arşivler, Kafkasya'daki arşivler ve biraz daha geniş bakarak Rusya'daki arşivlerle ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Söyleşimiz ana dilimizle Adigebze olarak gerçekleşecek. Fakat birkaç özel ricasını kıramayacağım kişiler rica ettiği için dilimin yettiğince, lügatımın yettiğince kısa bir şekilde, özetleyici şekilde konuşmalarımızı da aynı zamanda Türkçesini sizlerle paylaşacağım. Fakat çeviride muhakkak eksiklikler ve yanlışlıklar olacaktır. Özellikle rakamsal konularda bir hatam olursa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi amatör bir şekilde özetleyici bir yorum olacak. Evet, bu akşamki konuğumuz Karme Ruslan. Karme Ruslan hakkında 30 saniyelik bir video izledikten sonra Nalçik'e bağlanarak yayınımızı, sohbetimize başlayacağız. Къармэ Руслан илъэс куэд щӏауэ утыку итщ тхыдэджу, архивисту, щыгъупщэжа е и гъащӏэм зэхэдмыха куэд ди пащхьэ кърелъхьэ. Блики жыхуиӏэ серием ипкъ иткӏэ Руслан къыдигъэкӏауэ щытащ «Кабардино-русские отношения» жыхуиӏэ тхылъыр. Сыт а ӏуэхум теухуауэ жамыӏауэ пхужыӏэнур? Апхуэдэу упщӏэни къытхэкӏынщ. Руслан жыпӏэн куэдщ, жи. Аращи, ипэкӏэ етшэжьа уэршэрым пыдощэж. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Руслан, къеблагъэ. Руслан, уи макъыр бгъэбыдащ зыгуэркӏэ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу, тхьэразэ фыхъу, дахэу сыкъевгъэблэгъа, упсэу, си гуапэ фщӏа. Дэри ди гуапэм, Руслан, пэжу жытӏэнумэ, ипэм дызэрыцӏыхутэкъым, ауэ ныги тӏэкӏу дызэпсэлъащ, дыуэршэращ, дызэрыцӏыхуа хъуащи, сэркӏи си гуапэ хъуам уэлэхьи, мы нэтыным еплъхэри я цӏыхухъумэ зрагъэщӏэну хуейси Тхьэм жиӏэм, ахэм я гуапэ хъуну сызолъытэ, Руслан. Сэбэп дыхъуфмэ дыхъун, Тхьэм жиӏэм. Аращ ди лъэпкъыухэм. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэр Налшык къалэм щыпсэу Къармэхэ Руслан. Руслан Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и тхылъ хъумапӏэм и пашэ тхьэмадэращ. Русланрэ Къэбэрдей ирехъу, адрей республикэхэр ирехъу, Урысей ирехъу, архивхэм, документхэм, тхыдэм телэжьыхьэм я ӏуэхухэм теухуауэ дыуэршэрынущ. Руслан, япэкӏэ дуней сыт хуэдэ Къэбэрдейм уэшх фиӏэрэ, дуней сыт хуэдэ? Уей, хъарзынэм и гъуэм пэлъытэ, тэмэм псорикӏ. Хуабэщ, мис тӏэкӏу къыдэхуэбэкӏ дэрикӏи, мис. Хъуну. Уэлей, хъарзынэм ныги мы нэтыным адрей къэралхэм йоплъэхэри, ныги Тыркум хабзэу къыщыдыхьащ аргуэру мы щэбэтрэ тхьэмахуэхэм уэрамым цӏыхухэр мыдэкӏыфыну хуэдэ, унэм фщӏэс жаӏэурэ апхуэдэ закон унафэ къащтащи, уэлэхьи, мо Узуняйлэ жаӏэкӏэ хъунущ, ауэ джэдым гуэгушым хуэдэ унэм дыщӏэсым уэлэхьи. Аращ ди къэралым ущӏэсыныр. Къэралым Тыркум ныгиркӏэ коронам елъытауэ аращ, Руслан. Ауэ фи дежкӏэ нэхъ тыншу дыдолъагъу, сымаджэщхэр нэхъ коронам елъытауэ, сымаджэщ мыстхэр ягъэбыдауэ хыдохри, ныги Спутник жаӏэу мастэ фиӏащ фэ. Уэлэхьи, фи хъыбар дахэ зэхэтхмэ ди гуапэм, Руслан, абы елъытауэ. Упсэу, тхьэразэ фыхъу, псори, псоми ди ӏуэху Тхьэм зэтригъэувэж. А уз делэм Тхьэм дыщихъумэ. Амин, амин. Ныги, Руслан, ныщхьэбэ ди нэтыныр адыгэбзэ щекӏуэкӏынущ, ауэ ятхащ, жаӏащ, кхъа дэ адыгэбзэкӏэ дыщӏэм, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу тыркубзэ щапхъэу термэ тщӏымэ си гуапэщ, ди гуапэщ жаӏащи, схузэфӏэкӏыфым хуэдиз тыркубзэ термэши сщӏыну яужь ситынущ. Уей, сэ абы сэ сыпэмылъэщыну, аращи, уэ пхузэфӏэкӏыр хэщӏыхь. Уей, сэри делагъэм уэлэхьи, мы нэтын программым яужь ситын, упщӏэхэм яужь ситын, цӏыхухэм ятхым яужь ситын, термэшым яужь ситын, уэлэхьи, сэри сымыщӏауэ. Адыгэм жаӏэм хуэдэ мыхъумэ, зэрыхъум хуэди хуэдэ Ирехъу жызоӏэ. Аращ. Уэршэр пэхъу апщий жызоӏэ ди лъэпкъыгъухэм. Упсэу. Руслан, ныги тхыдэм теухуауэ, архивхэм теухуауэ дыуэршэрынущ, ауэ япэ икӏыжэ зэ дызэрыцӏыхумэ, дыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ, Руслан. Къармэхэ сракъуэщ. Си адэр Къармэхьэблэ, си адэшхуэр Къармэхьэблэ къыщалъхуар, Каменномост жыхуаӏэра, Каменномост хъужара. Сэ Ислъэмей сыщалъхуащ, Ислъэмейр урысым Къызбрун 2 жаӏэу щыта, къуажэм дыщӏэӏэпхъуа щӏэхъуар мо совет властыр щызэтеувэм щыгъуэ дуней зэхэзэрыхьам си адэшхуэр, си анэшхуэр къыдэкӏыну хуей хъуауэ щытауэра къуажэ мо Къармэхьэблэм. Аращи, мобы сыкъыщалъхуащ, зэрыжытӏэщи, Балъкъыпсри къытӏухуащ, Бахъсэныпсри тӏухуащ. Тӏури сысейщ, псори сысей хъуреягъкӏэ, псори си щӏыналъэщ. Гурыӏуэгъуэщ. Налшык къалэм удэс, сытым теухуауэ улажьэрэт, ари жыпӏэмэ? Налшык къалэм сыкъэӏэпхъуащ, нэхъ тыншуэ сылэжьэн щхьэкӏэ сыздэлэжьар илъэсибгъукӏэ архивым сыщӏэса сылажьэу, абы сыщылажьэу сыщӏэсуэ. Абы ипэкӏэ илъэс 90-93 ипэкӏэ архивым секӏуэлӏэн хуей хъуа си щхьэ ӏуэху, си лъэпкъ ӏуэху сфӏэгъэщӏэгъуэну, ди къекӏуэкӏыкӏагъэр сфӏэгъэщӏэгъуэнурэ архивым сыщӏыхьэ, зыгуэрхэр сыщылъыхъурэ абы сыкъыщӏэна хъуа, абы сыщылажьэ хъури икӏи илъэсибгъукӏэ сыщылэжьа. Иджы абы иужькӏэ университетым сыкъакӏуэри, университетым тхылъ хъумапӏэм сыщыӏэура. Мис иджы дыдэ мазэ хъуауэра тхылъ хъумакӏуэм пашэу сызэрагъэувыр икӏи. Ари гъэщӏэгъуэнщ, абыи тхылъ гъэщӏэгъуэн зыкъом щӏэлъщ. А тхылъым нэмыщӏкӏэ архив документ тӏэкӏуи щӏэлъщ абыи. Абыхэми тӏэкӏу кӏэлъоплъ сэ сщӏэ мыхъурэ, толажьэ, догъэщхь. Хъарзынэщ. Değerli konuklarım, Karma Ruslan İslamiye köyünde dünyaya gelmiş ve şu anda Nalçik'te ikamet ettiğini belirtti. 10 yıl kadar arşivde çalıştığını belirtti ama hangi arşiv olduğunu biraz sonra zaten biraz daha açacak kendisi. Şu anda üniversitede bibliotek kısmının sorumlusu, yetkilisi şeklinde görev yapmakta. Руслан, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм мыпхуэдэ библиотек хуэдэ, тхылъ хуэдэ, иужькӏэ архив центру, центр дапщэ щыӏэ пӏэрэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм? Абы пэмыщӏ ди Кавказым щыӏэ республикэхэм мыпхуэдэ архив центр яӏэрэ, я бжыгъэхэр сыт хуэдэ? Абы елъытауэ хъыбар къыдэптымэ ди гуапэщ. Мы, ну, зэрыфщӏэщи, адыгэр исуэ республикищ щыӏэщ мыбы. Къэбэрдей-Балъкъэр, Къэрэшей-Шэрджэсыр, Адыгейр. Иджы мис мы республикищым къапщу щытмэ, Къэбэрдейм илъым хуэдиз документ Къэбэрдейм фӏэкӏа зыми илъкъымэ. Къэбэрдейм тхылъуэ, зыкӏэрыӏулӏа тхылъуэ 1,200 илъщ, щӏэлъщ. 1170 гъэм ипэкӏэ щыӏа документуэ. Модрей Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгейми зы тӏу зы бжыгъэ мащӏэ гуэр фӏэкӏа зыри щӏэлъкъым гъэщӏэгъуэн. Аращи, абы теухуауэ ди архивыр бейщ, куэд ӏей щӏэлъщ, гъэщӏэгъуэн куэд щӏэлъщ. Зыкъоми кӏуэдащ абы, ауэ а кӏуэдар хэмыту икӏи хъарзынэу дыдейм нэ нэхъ бей хэткъымэ. Абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэр мо Краснодар, Бжьэдыгъу къалэ жыхуаӏэр, Ставрополь, модкӏэ Владикавказ. Мы Кавказым абыхэм нэхъыбэ здэщыӏэ документ щыӏэкъымэ. Иджырикӏ жыӏэн хуейщ мо Астрахань, Каспийский морем ӏут Астраханым абыи егъэлеяуэ документ куэд ӏей щыӏэщ. Абы щыӏэхэм зыщӏаубыдэ а документхэм зыщӏаубыдэ ӏэджи зыщӏагъахьэ сытым икӏи. Куэд ар фӏэкӏа. Къэбэрдей-Балъкъэрым мыпхуэдэ документ архив яӏэу, тхылъ документ хуэдэ. Мыпхуэдэ центрыр зы къудей, хьэмэ си гугъэмкӏэ институт щыӏэс, иужькӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и библиотек щыӏэс, ауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым елъытауэ центр дапхуэдиз дапщэ диӏэ? Езы Къэбэрдейм жыпӏэу, Къэбэрдей-Балъкъэрым жыпӏэуращ, араӏэ? Аныги. Къэбэрдей-Балъкъэрым а зыращ центру иӏэр, архив тхылъымпӏэ щӏэлъуэ. Ауэ абы нэмыщӏкӏэ мис а институт жыхуиӏэм, институтыр нэхъ гувауэ зэрагъэпэщащ, абы щӏэлъщ зыгуэрхэр, мо щылэжьахэм зыхуахьэсауэ сытуэ. Ауэ дэ дыдей щӏэлъ документхэр езы документ дыдэ ятхара. А зэманым ятха къекӏуэкӏа документыр дыдей щӏэлъура. Абыхэм я дей щӏэлъхэр копие зыщӏыпӏэ трахыжу къахьыжа документура. Абы а институтым иджырикӏ цӏыхум жаӏэжа зыхуахьэсу щытащи, жаӏэжахэр нэгъуэщӏхэр икӏи, мис абыхэм щыгъуэ зыхуахьэса ари документщ, ари икӏи хъыбарщ. Мис а фольклорра жыхуаӏэр икӏи ахэри зыхуахьэсауэ яӏэщ абы. Апхуэдэ дэ дыдей щӏэлъкъым, апхуэдэ ди мыдрей архивым зура щӏэлъкъым, ауэ а институтым апхуэдэ гъэщӏэгъуэн щӏэлъщи, тӏэкӏу политикэм теухуауэ тӏэкӏу нэгъуэщӏу зэрадзэкӏыу ятхам икӏи, ари гъуэзэджэщ, ари гъэщӏэгъуэну щыӏэщ абы. Гурыӏуэгъуэщ. Мы библиотекэр, центрыр университетым и унэм щӏэту зыгуэрщ, ара? Хьэмэ нэмыщӏ унэ хуэдэ къалэм дэту зыгуэр? Хьэуэ, ар университетыр унэ зыбжанэ мэхъури, апхуэдэ унэ зыбжанэхэм зыми хэту щӏэтуращ. Абыи зэрыхъукӏэ зыхуахьэсыфкӏэ зыхуахьэса абы щылэжьахэм, сэ сщӏэмыгъуэрэ, щезыгъэджахэм, щеджахэм зыгуэр къратурэ гъэщӏэгъуэн нэхъ гъэщӏэгъуэн гуэрхи къызытрихьауэ щӏэлъщ. Мес Сирием къикӏа студентхэм, еджакӏуэхэм абыхэм къахьауэ, къратауэ, модкӏэ Тыркум къикӏахэм къратауэ тхылъ гъэщӏэгъуэн гуэрхи хэлъхэщ. Абы нэмыщӏкӏэ мис апхуэдэу копие ящӏауэ мо Москва кърахыу архивым кърахри икӏи копие ящӏауэ куэд ӏейкъым, ауэ зы мин хуэдиз хъун документ бжыгъэ зырызу щӏэлъхэщ. Гурыӏуэгъуэщ. Değerli konuklar, Termes değerli konuklar, Kabardey-Balkar başta olmak üzere Kafkasya'daki diğer cumhuriyetlerde, respublikalardaki döküman merkezlerine, biblioteklerin sayılarını ve merkezlerini sordum. Ardından Rusya'nın diğer bölgelerinde de bu tip merkezler olup olmadığını sordum. Bu konuda konuğumuz ise Kabardey-Balkar'da diğer cumhuriyetlere nazaran daha verimli arşivlerin yer aldığını, diğer cumhuriyetlerde özellikle bu arşivlerin biraz daha az olduğunu, Kabardey-Balkar'daki arşivlerin özellikle Rus devriminden önceki dönemin de kapsadığına özellikle vurgu yaptı. Tabii ki bu zaman içerisinde kaybolanlar, eksilenler olmuştur. Fakat şu anda Kafkasya'daki cumhuriyetler içerisindeki arşivsel anlamda, arşivsel merkez anlamında Nalçik'te Devlet Üniversitesi'ndeki merkezin daha verimli, daha sağlıklı olduğunu belirtti. Ardından özellikle Kafkasya üzerine, Adiyeler üzerine Stavropol ve Vladikavkaz'daki merkezlerin de döküman yönünden zengin olduğunu belirtti. Ayrıca Nalçik kentinde enstitü mevcut ve enstitüde de bu tip dokümanların yer aldığını, fakat üniversiteye bağlı bu bibliotek merkezinin daha sağlıklı, verimli şekilde işlediğini ve daha çok materyal olduğunu belirtti. Değerli konuklar, inşallah çevirebiliyorum. Yazarsanız çevirirsiniz. Vallahi hızlı bir şekilde gidiyorum anladığım kadarıyla. Аращ, Руслан, иджы етӏуанэ упщӏэм сыноупщӏыну сыхуейщ. Иджы уэри зэрыжыпӏащ, ауэ адыгэхэм елъытауэ, Къэбэрдейм елъытауэ, адыгэхэр жытӏэмэ нэхъыфӏ, адыгэхэм елъытауэ документ, тхылъ хуэдэхэр нэхъ яӏыгъ республикэхэм, центрхэм зыр Владикавказым щыӏэ, Осетием щыӏэ центрыращ. Апхуэдэ дегяс, апхуэдэ зыхэсхащи, Къэбэрдей адыгэм и тхыдэм елъытауэ мы Осетием щыӏэ центрым и документхэр, яӏыгъ документхэм и мыхьэнэр сыт? Апхуэдэ жаӏам хуэдэ пэж дыдэуэ документ яӏыгъыу пӏэрэ Осетием? Ар къызэрекӏуэкӏара пщӏыӏэ? Мыбы урысыр нэхъ къэкуэтэхукӏэ, Кавказым нэхъ къэкуэтэхукӏэ тегъэщӏапӏэ ищӏу щыта. Япэщӏыкӏэ мис мо Астрахань тегъэщӏапӏэ ищӏа нэхъ ипэӏуэм. Арати, Астраханыр тегъэщӏапӏэ ищӏар абы къыщыщӏэдзауэ унафэ зэрыхуищӏынур, Кавказым зэрыхуищӏынур, ар япэ иубыдырикӏи, абдей тӏысыпӏэ ищӏырикӏи, документу илъэпкъар абдей екӏуэлӏэн щӏидза. Астрахань ара? Астраханым, да. Арати, документу илъэпкъар абдей екӏуалӏэу, абдей щыхъума щыхъуа, абдей щагъэтӏылъа. Абы иужькӏэ, сэ иджысту сыщыуэнкӏэ хъуну абы зэрыкӏэлъыкӏуар, ауэ абы иужькӏэ центр ящӏауэ щытар Грузиера, Тифлисра. Арати, документхэр абыкӏэ кӏуэн щӏадза. Итӏанэ центр ящӏар Ставрополь, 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 Пятигорск даже, Ставрополра. Арати, Пятигорск документ зы гуп къыщытӏысэха. Итӏанэ и кум ирагъэувар Владикавказырат. Абы и цӏэми къегъэлъагъуэ ар. Кавказыр дыдей, Кавказыр зыӏэщӏэтлъхьащ жиӏэурат а къалэцӏэм къикӏырикӏи, абдей документхэр екӏуэлӏэн щӏидзар 1100 гъэхэра нэхъыбэуэ. 1100? Хыщӏ гъэхэм нэхъыбэу абдей екӏуэлӏэн щӏадза. Абы ипэкӏи зыгуэр екӏуэлӏа, ауэ абы екӏуэлӏар нэхъ мыхьэнэншэт. А зэманым нэхъыбэ екӏуэлӏэн щӏидзэрикӏи, мис абдей ар къуажэ къалэ нэхъыщхьэу щытыхукӏэ абы нэхъыбапӏэр щетӏысэха документыр. Мис апхуэдэурэ къекӏуэкӏа ӏуэхущ а документхэм я ӏуэхухэр. Мыбы сыт хуэдэмикӏи, а Краснодарымикӏи аткӏэ щаубыдын щӏадза нэужькӏэ, абыкӏэ ӏэпхъуа нэужькӏэ абдей документхэр етӏысэхын щӏадза. Абы екӏуалӏэу щӏадза документ. Къекӏуэкӏхэр абы екӏуалӏэу щӏадзэрикӏи, иджы мы къалэ къезбжэкӏахэм псомикӏ зэпэлъыту жыпӏэ хъуну щӏэлъ документыр. Зы архивым щӏэлъыр умыщӏу адрей архивым щӏэлъымкӏэ зэфӏэкӏынукъым. Зы зэман къекӏуэкӏам ар къалэ нэхъыщхьэу щытам щыгъуэ, абы екӏуэлӏа документхэр укӏуэурэ абы къыщӏэпхын хуей, модрейм итӏанэ укӏуэн хуей, модрейм укӏуэн хуей, апхуэдэрэ зэуӏуу умыщӏмэ, псоми тхыдэр зэпызыпыувэну. Нтӏэ, сэ сызыгурыӏуамкӏэ псори зэщхьэкъабзэу, копи хуэдэ мыхъуу, зы документыр мобыкӏэ, зы документыр мобыкӏэ щӏэлъу апхуэдэ си гугъэмкӏэ, ара? Сэ сызыгурыӏуар аращ. Апхуэдэщ. Зыгуэрхэр траугуэшауи щыӏэ пщӏыӏэ. Зы документыр ятхыуэ мобыкӏи гъэкӏуэн хуейщ жаӏэуэ, Тифлис зыгуэр ягъакӏуэуэ, мыбдей Къэбэрдейм зы къанэу, зы копие. Сэ сщӏэмыгъуэрэ моткӏэ Пятигорск иджыри зы кӏуэуэ, апхуэдэу щаугуэшаи къэхъуа пщӏыӏэ. Ауэ ямыгуэшаи къэна сытмикӏи. Зы архивым щӏэлъыр адрей архивым щӏэмылъынкӏэ хъуну. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Руслан, зыхэтхар пэж, алэмэту архивхэр яӏэу зыхэтхащ нэхъ нэхъ цӏэрыӏуэ жезмыӏэу, ауэ нэхъ цӏэрыӏуэ жезмыӏэу, сэбэп хъуну хуэдэ нэхъ лъэщу архивхэр яӏэщ хуэдэ зыхэтхам пэжыгъэ яӏэщ сэ сызыгурыӏуам апщыгъуэ. Пэжщ, зыри зы архив, иджыри зэ жызоӏэрикӏи, а къалэхэм дэлъ зы архивыр зыщӏомыгъэхьауэ псори зыпыува хъунукъым. Тхыдэр псори зы илъэс, илъэситӏ, илъэсищ, илъэс бжыгъэ гуэр дэхуну. Evet. Değerli konuklar, izleyenler, Adiyelerle ilgili arşivlerin özellikle Osetya'daki, Kuzey Osetya'daki Vladikavkaz kentinde yer alan merkezde de yer aldığını duyduğumuzu belirttim değerli konuğumuza. Buradaki arşivlerin verimliliği konusunda bilgi aldım. Bu şekilde Rusya genelinde Kafkasya Adiyeler üzerine ilk dokümanların, arşivlerin Astrahan'da toplanmaya başlandığını, ardından Astrahan'ın ardından Tiflis merkezinin açıldığını belirtti. Tiflis'ten sonra fazla verimli olmasa da Pitigorsk, Pitigorsk, Piatigorsk'taki arşivin açıldığını, fakat daha sonra buradaki arşivlerin Osetya'da açılan, Vladikavkaz'da açılan arşiv merkezine 1806'dan açılmış bu Osetya'daki merkez ve burada da arşivlerin saklanmaya başlandığını belirtti. Ardından buradaki arşivlerin hep bu merkezlerin hepsinde aynı arşivler var mı diye onu sordum. Hani birbirlerinin kopyalısı şeklinde mi? Bir kitap bir tarafta da olabiliyor, bir kitap başka diğer tarafta da olabiliyor. Yani arşivler aynı numaralar, aynı konular, aynı seri şeklinde ve kopyalar şeklinde olmayıp farklılıklar gösterebildiği gibi az miktarda da olsa aynı arşiv belgelerinin, kitapların yer aldığını söyledi. Нытӏэ, Руслан, мы Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и библиотек центрым, архив центрым, Тыркум щыгъуэ махуэм, Урыс-Кавказ зауэ иужьым Тыркум нэкӏуахэм елъытауэ архив яӏэу пӏэрэ? Мыпхуэдэ архив документхэм дэнэ дыщыдгъуэтыфыну пӏэрэ? Мы адыгэхэм елъытауэ Краснодар жыпӏащ псалъэм папщӏэ. Краснодар, Къэбэрдей-Балъкъэр иужькӏэ Осетием и документ библиотек центрхэм я мыстыр мыхьэнэр сыту пӏэрэ? Дэтхэнэм нэхъ дыхуэдгъэза хъумэ нэхъ сэбэп хъуну пӏэрэ? Икӏахэм теухуауэ, щикӏахэм, икӏахэм теухуауэ къыщыщӏэдзэн хуейр мы Къэбэрдей архивра, Къэбэрдей-Балъкъэр архивра. Абы дыдейм мащӏэщ хэлъыр, ауэ хэлъщ. Документ хъарзынэ хэлъхэщ. Абыхэм щыщ, мис а Думэн Хьэсэн мыгъуэ тридзауэ щыта, зы тхылъ гуэр зэригъэпэщауэ щыта, ауэ абы тридзам нэмыщӏкӏэ иджыри хъарзынэу хэлъщ зэман зыпычауэ зэманхэм. Абы иужькӏэ Краснодар архивра. Краснодар архивым зауэр 1100 гъэхэм иужькӏэ икӏахэр куэду хэлъщ абы. Абы иужькӏэ къэпщтэну нэхъыбэ зыщӏэлъынур Москва зауэм теухуа архив жери военно-исторический, центральный государственный, российский государственный военно-исторический архив урысыбзэкӏэ и цӏэр. Зауэ зэманым къэхъуахэм теухуа документхэр абы ирашэлӏауэ щыта. Сыт хуэдэ архивым щӏэлъмикӏи, Урысейм дэнэ сыт хуэдэ щыӏэмикӏи абы ирашэлӏауэ щыта. Мис абы ирашэлӏахэм хэтщ, мис а икӏахэр, а спискэхэр сэ сщӏэмыгъуэрэ, а икӏахэм я цӏэ, я унэцӏэ, я бжыгъэр. Ар зауэ зэманти, а зауэ зэманым икӏахэр ятхауэ щытауэ абы ущылъыхъуэн хуей. Зэрыжысӏар Къэбэрдей архивыр зы, Краснодар архивыр тӏу, Москва архивыр, зауэ архивыр щы. Мис а щым нэхъыбэу хэлъщ. Адрейхэми щыӏэщ, ауэ а икӏам теухуауэ, икӏахэм я бжыгъэ, я цӏэ сытхэм теухуауэ нэхъыбэу зыхэлъынур а щыра. Мыстым икӏи а Грузиеми нтӏэ куэдми мащӏэми абыи нэхъ хэлъщ. Bravo. Değerli konuğumuzlar, Rus-Kafkas Savaşları sonucunda sürgün ve soykırım neticesiyle ana vatanlarını terk etmek zorunda kalan Adigelerin hakkında belgelere, dokümanlara hangi arşivlerde daha sağlıklı şekilde ulaşabileceğimizi sordum. Ardından özellikle bu anlamda Krasnodar, Nalçik ve Osetya'daki bibliotek merkezlerinin hangilerinin daha verimli olabileceğini sordum. O da Kabardey-Balkar'daki arşivlerin zamansal süreç içerisinde daha eski belgeleri haiz olduğunu, yer aldığını belirtti. Nalçik'teki merkezin ardından Krasnodar'daki merkezin biraz daha sağlıklı olduğunu, önemli belgelerin, kitapların olduğunu, ardından burada bu merkezlerde derlenen belgeler Ruslan Moskov şavuhya zavom teyhuaо архив центрыр лъэс дапщэм уахьа жыпӏа? 1390 гъэхэм ящӏауращ а архивыр. А гъэм ящӏаураӏым, а гъэм Урысей псом документхэр архивым къыщӏахри абы ирашэлӏауэра. Tamam, tamam. Ниги гурыӏуэгъуэс. Krasnodar'da yer alan arşivler verimli olduğunu belirttikten sonra Moskova'da Savaş Zamanı Arşivleri isminde bir merkezin olduğunu belirtti. Buraya 1942 veyahut da 44 dedi, onu tam sesten kaçırdım. Yılında Sovyet Rusyası'ndaki tüm gerçekleşen savaşlara, savaş tarihlerine dair belgeler burada derlenmiş, toplanmış. Burada özellikle bu şekilde tarihi arşivi belgelere ulaşılabileceğini belirtti. Нытӏэ, Руслан, иджы Тыркум зы ӏуэху щекӏуэкӏи цӏыхухэм щапхъэу жызоӏэ. Лэжьыгъэ къищтахэу зыгуэрым яужь итащ. Лъэпкъ жый ятхыну, я лъэпкъхэм я жыйр утыку иралъхьэну яужь итащ. Унагъуэхэр ирехъу, тхыдэм телэжьыхьэр ирехъу. Сэр хуэдэ адыгэхэм псори ди адэшхуэхэр хэту пӏэрэ? Ди адэшхуэм и адэр и цӏэр сытыт, ар сытыт, дэнэ къикӏа хуэдэ ятхи хуэжащ. Иджы мыр тхыдэм теухуауэ щекӏуэкӏ дэр хуэдэ аматору тхэуэ яужь итари щекӏуэкӏ. Мыпхуэдэ лэжьыгъэ къащтэну хуейхэр псалъэм папщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым дэтхэнэ центрым хуэзэн хуей, мыпхуэдэ центр диӏэ пӏэрэ? Мыпхуэдэ ӏуэхухэм телэжьыхь гуп, офис къэралым епхауэ, университетым, институтым епхауэ, мыпхуэдэ тхыдэ центрхэм телэжьыхьыну хуитыныгъэ яӏэу, мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм яхэтыфыну хуэдэ цӏыхухэр, центрхэр щыӏэу пӏэрэ? Кӏэщӏу жызӏэнумэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэ къищтэну хуейхэр абы накӏуэу къыбгъэдыхьэну хуэдэ цӏыхухэр, центрхэр щыӏэу пӏэрэ? Абы телэжьыхьуэ центр щаӏым, цӏыху зыхыхьэ, ну, организацэ щаӏым, центр, фирмэ щаӏым. Цӏыху езы цӏыху зырыз щыӏэщ, цӏыху зытӏущ щыӏэура, Къэбэрдейм исура, абы телажьэуэ, а лъэпкъхэм хузэхуахьэсуэ, документхэр къыхащыпыкӏыу зэщӏэмыгъуэрэ, апхуэдэу хэтура. Нэгъуэщӏу хъуӏымэ, мыдрей езы архивым апхуэдэ ӏуэхукӏэ сэбэп хъурэ жыпӏэмэ хъукъымэ, яхузэфӏэкӏкъымэ, яхущӏыхьэкъымэ, зэщӏэр я лэжьыгъэ телъыр хузэфӏэкӏ къудейуэра, мыдрейр хунэскъымэ. Мы центрхэм мыпхуэдэ унагъуэхэм я цӏыхухэр, унагъуэцӏэхэр, цӏыхухэм я бжыгъэ унагъуэхэр, я къыщылъхуа илъэсхэр хуэдэ яубыду цӏыхухэр зытха дэфтэр хуэдэ зыгуэр яӏэу пӏэрэ мы центрхэм? Уей, ари щымыӏэ. Елыт, Къэбэрдейм псалъэм папщӏэ ну нэхъ япэ къатхыхьын щӏадза цӏыху бжыгъэ исыр. Аращи, 1000 300, пэжу жызӏа, 90 гъэхэм щхьэ бжыгъэ исыр жари зэ къапщытауэ щыта. Абы иужькӏэ 1192 гъэм Щэрданым къитхыхьар жари къекӏуэкӏыу щыӏэщ, ар традзауэ щыта. Абы цӏыху псори итхаӏым, ауэ нэхъыбапӏэр итхауэ щыта. Абы унагъуэм нэхъыщхьэу щытыр, абы и къуэхэр, абы я ныбжьыр жерикӏи апхуэдэ зы итхауэ щыӏэщ. Абы иужькӏэ 1100 гъэм, 303 гъэм иджыри зэ къатхыхьыну иужь ита цӏыху исар. Абы иужькӏэ 1103 гъэм къуажэ-къуажэкӏэ къакӏухьу ари ятхауэ щыта цӏыхухъухэр мыращ, я щхьэгъусэм и цӏэ ятхакъым, цӏыхубз бжыгъэр мыращ жаӏэуэ. Итӏанэрэ 1092 гъэм иджыри зэ Къэбэрдейр къатхыхьауэ щыта. Иджы хъарзынэт ар къатхыхьат, ахэр псори къелаӏым, ахэр псори щыӏэӏым. Мис а 1192 гъэм ятхар ар щыӏэщ. Фӏыми ӏейми зэпэщауэ щыӏэщ, ауэ абы Чылэхъстэней мащӏэӏейщ ятхар. Малая Кабарда, Къэбэрдей цӏыкӏу жыхуаӏэр, Чылэхъстэнейр а мащӏэӏейщ абы хиубыдар. Мыдрей къыкӏэлъыкӏуэуэ къекӏуэкӏа хыщӏ гъэхэм къекӏуэкӏам ахэр фӏыуэ ятхат, абы цӏыхубзхэри ятха, пщӏыӏэ. Цӏыхухъур мыуэдэщ, цӏыхухъу исым и цӏэр мыра, и унэцӏэр мыра, абы и щхьэгъусэм и цӏэр мыра, и къуэр мыра, и пхъур мыра жаӏэу къатхыхьат, ауэ ари мащӏэу, мис а документхэр здэщыӏэр Грузиера. Абы зыкъом къэдгъуэтыжа, къуажэ зыкъом къагъуэтыжа, къэдгъуэтыжа, къэтшэжа, зыгуэрхэри традза, нэхъыбапӏэр теддза. Ауэ къуажэ псори щӏэубыда хъуакъым абыи. Мыткӏэ 23 гъэм екӏуэкӏара жыхуэсӏаракӏи, абы нэхъыбэ яхэткъым, абы цӏыхухъухэр къатхыхьа, ауэ ар икӏи къуажэ псори хурикъуакъым абы и ди жагъуэ зэрыхъунщи. Псалъэм папщӏэ, Хьэтӏохъущыкъуей Хьэсэнбий къуажэ жыхуиӏэр, Хьэтӏохъущокъуэ Хьэсэнбий и къуажэр иджысту Куба жыхуаӏэр ар хэхуакъым, модкӏэ, ну, къуажэ зыбжанэ хэхуакъым. 1172 гъэм абы къуажэ зыбжанэ дгъуэтыжура документу, адрей хэкӏуэда. Мис а 23 гъэм ятрадзамрэ 92 гъэм традзамрэ, мис ахэр Осетиера нэхъ здэщыӏэн хуеяр икӏи абы къыщелъаӏым. Ар Осетиера здэщыӏэн хуеяр, абы ипэкӏэ щыӏар Тифлис щыӏэн хуеяти, щыӏэнкӏи хъунущ ар иджырикӏ, ауэ къэлъыхъуэн хуей, архивым укӏуэн хуей, нэгъуэщӏын хуей. Мис мы 1170 гъэхэм мы дуней зэрызихъуэж лъандэрэ сытми лъыхъуэн зэрыщӏадзэр икӏи къагъуэтыжахэр къытеддзащ, дунейм къытедгъэхьащ, ауэ псори зыдудгъуэтакъым ди жагъуэ зэрыхъунщи. Мис мы псалъэм папщӏэ 1123 гъэм традзахэм щыщ къуажитӏ, Къуэнхьэблэмрэ Хьэпцӏеймрэ Ставрополь архивым щыдгъуэтыжауэ щыта. Нэгъуэщӏ щӏыпӏи щымыӏэу, Осетиеми щыдмыгъуэту, ауэ Ставрополь къыщыдгъуэтыжауэ щыта а къуажитӏыр. Аращи, мис а сэ нетӏэ жысӏаращи, зыбгырыдза хъуащи, зым щымыӏэр зым щыӏэ къэлъыхъуэн хуей, къэгъуэтыжын хуей. Улим ар зыгуэррэ зы тщӏын хуейм абы щыгъуэ. Değerli izleyenler, sülale ağacı, sülale geçmişi oldukça yazılan, araştırılan bir konu şekline dönüştü son yıllarda. İnsanlar dedelerin dedelerinin isimlerini bulup not ediyorlar. Soy ağacı, sülale diyorum, soy ağacını oluşturuyor. Fakat bir yere kadar soy ağacımızı görebiliyoruz. Ama mesela Kafkasya'da sülalemizin nerede geldiğini ve hangi köyden geldiğini bulabileceğimiz merkezler var mı? Bunun ardından bu şekilde bir araştırma yapmak isteyenlerin Kafkasya'da, Nalçik'te özellikle iletişim kurabilecekleri merkez, ofis, herhangi bir şey var mı diye sordum. Bu şekilde çalışmaları yapan merkezlerin olmadığını, fakat bu şekilde arşiv belgelerini incelemeye yetkileri olan birkaç kişinin olduğunu, onlar aracıyla bu şekilde araştırmaların yapılabileceğini, diğer kurumlarda bu şekilde bir çalışmanın bugüne kadar zamansızlık veyahut da diğer olumsuz nedenler itibariyle başlatılamadığını özellikle belirtti. Peki ondan sonra nüfus defterleri, nüfus kayıt örneklerinin yer aldığını, alıp almadığını sordum. Epey uzun cevap verdi. Kaçırdım burada. Kusura bakmayın. Kabardey Nalçik'teki arşivlerde bunun fazla yer almayacağını fakat özellikle belirtti. Rusya'da bölgede öyle diyeyim ya, Rusya'nın genel bölgede 1790'larda, 1825'te, 1864'te, 1866, 1864 veyahut da 1866 orayı kaçırdım ve 1905'te bu şekilde nüfus sayımlarının yapıldığını, hangi ailelerin oluştuğunu vesaire istatistiki bilgilerinin yer aldığı çalışmaların yapıldığını belirtti. 1790'da yapılan biraz daha yüzeysel olsa da 1800'lü yılların başında 25 ve 1860'lı yıllarda yapılan arşiv bu şekilde istatistik çalışmaların çok daha verimli olduğunu, şu anda bu tip belgelere, dokümanlara, istatistik bilgilere Tiflis ve Krasnodar'da özellikle ulaşabileceğini belirtti. Fakat biraz önceki cevapta da verdiği gibi belgelerin bir kısmı bir tarafta, bir kısmı bir tarafta, yani her yerden bir şey bulunabiliyor, araştırmak gerekiyor diye belirtti. Mesela 1790'da yapılan ilk istatistik çalışmada Küçük Kabardey, Lasteney tarafındaki adiyelerin yeter oranınca sayılanmadığını belirtti. 1860'lı yıllarda bir köy ismini zikretti. Kaçırdım orayı, unuttum. O bölgedeki bazı büyük köyleri bu arşive katılamadığını, katmadıklarını, kaldığını, daha sonra da yapıldığını, velhasıl kelam bu şekilde arşivlerin farklı merkezlerde bulunduğunu, araştırılması gerektiğini belirtti. Niki Ruslan jüperese dakikifşke zgo cevap yestersa mır dakika nikom cevap Türküze termeşkeş. Fuavje nikodoyeş msigugam keş pavro. Хьэуэ, хьэуэ. Лъэщу псалъэм уи а къомыр уи щхьэм къину ар зэбдзэкӏыжыну ӏуэхушхуэ, а гугъущ ар. Мыбы жезӏам иныкъуэр си щхьэм къэнам жезӏам. Иджы жэуап зэптым деж сэ сытхени яужь сит, Руслан. Сынэсыфым хуэдиз сотх мыстхэр. Е? Иджыри мы тӏэкӏур пысщэжыну, зэхэпхрэ? Еуэ. А жысӏахэм япэ ита тӏэкӏуи пщӏыӏэ ятхащ мыбы къызэрытӏэрыхьамкӏэ, тхылъхэм, документхэм щӏыпӏэ дей къытӏэрыхьа. Мис мин епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэм мо Пятигорсккӏэ нэхъ къыщекъум, а Бештау лъэныкъуэмкӏэ нэхъ къыщекъум щыгъуэ, урысыр нэхъ къыщекъум щыгъуэ, абдей исхэр, абы япэ зыпэщӏэхуахэр, ахэр псори къатхыхьауэ щытащ абыхэм. Ауэ а къатхыхьахэр, мис а сэ зэрыжысӏэм хуэдэуэ, мо зауэм епха архивым Москва кӏуащ ахэр. Ар зэрыкӏуари пэжщ, ар абы зэрыщыӏэри пэжщ, къелауэ щыӏэн хуей икӏи. Мис мы Сэрмакъ теухуауэ тщӏа тхылъым, Бабыкъу къуажэм теухуауэ тщӏа тхылъым 1102 гъэхэм. 1102 гъэхэм ятхахэр 1100 епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэр сытми щыщӏидзэм, мис абдей а нэхъапэӏуэхэм сытмикӏи абдей ятхахэм а тхылъым хэхуа сытми документ, абы а къуажэм тепсэлъыхьу, а къуажэм дэсахэр мыращ жаӏэу къатхыхьу. Мис апхуэдэу ар къызэратхыхьам хуэдэ къабзэуэ адрей къуажэ абы дэсахэри къатхыхьащ абы. Ауэ здыхэлъыр мис а Москва архивращ, абы нэхъ, ну, укӏуэну нэхъ жыжьэщ, нэхъ лъапӏэщ зэсщӏэмыгъуэр, нэхъ куэд пыщӏащи, иджыри къыкъуэкӏаӏым, ауэ ар абы щӏэлъын хуей къыкъуэкӏыну иджыри тщогугъ, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Мар Бабыгуей езытауэ жыпӏа мыстэр Сармат жыпӏа, ар тамам. Иджыпсту Сэрмакъщ и цӏэр къуажэм. Къуажэм и цӏэращ Сармат. Сэрмакъ, Сэрмакъ, Сэрмат. Сэрмакъ. Бабыгуей жытӏэмэ нэхъ игъуэ сыгуэмкӏэ. Özellikle şunu da eklemek istedi. 1790-1819 gibi yıllarda özellikle Kabardey-Balkar'daki Sarmak yani Babugoy diye bildiğimiz köy hakkında özellikle oldukça verimli bir arşivin nüfus sayımı istatistiklerinin oluşturulduğunu belirtti. Bu köydeki özellikle bunu yayın önceki sohbetimizde de belirttiği için şöyle genelleme olarak söyleyeyim, birebir çeviremeyeceğim. Kaçırdıklarım oldu. Babugoy hakkında oldukça verimli belgelerin olduğunu, Babugoy'da yaşayan özellikle Kabardey-Balkar'daki köyler arasında Babugoy hakkında belgelerin çok daha verimli şekilde tutulduğunu, fakat bu belgelerin Moskova'da bulunduğunu belirtti. Babugoy etrafımızda Nalçik Center'ın Ruslan. Дауэ жыпӏа? Мы Сармак къуажэм Бабыгуей елъытауэ Мэзкуу щыӏэ жыпӏати, ар Къэбэрдейми ягъуэтыфыну, еплъыфыну Къэбэрдей Налшык библиотекым яӏэкъым жыпӏа. Ди архивым щӏэлъым а документхэр. Гурыӏуэгъуэщ. Къэбэрдейм щӏэлъ документхэр, Къэбэрдей архивым щӏэлъ документхэр 1190 гъэхэм щӏидзура. 1190 ара. Kabardey-Balkar'daki bir eklemede bulundu. 1820'den sonraki zamanı kapsayan belgelerin Nalçik'te, Kabardey-Balkar'da yer aldığını belirtti özellikle. Bu biraz önce bahsettiğim Babugoy hakkındaki çalışmaların 1700 ve 1800'lü yılların başlarında yapıldığını belirtmişti ki konumuz 1700'lerin sonunda, 1790'larda 19'da yapıldığını belirtmişti ki bu çalışmaların şu anda Nalçik'te yer almadığını ve Moskova'daki merkezde yer aldığını belirtti. Özetleme gerekiyorsa bir kısmı Stavropol'da, bir kısmı Moskova'da, bir kısmı Nalçik'te, bir kısmı Osetya'da, bir kısmı Tiflis'te anladığım kadarıyla değerli konuklarım. Araş. Нытӏэ мы ӏуэхум теухуауэ, мы ӏуэхур жызэри лъэпкъ жийм хуэзауэ Къэбэрдей университет ирехъу, институт ирехъу, уэ уздэлажьэ гупхэм ирехъу, мыпхуэдэ ӏуэху къищтэу лэжьэну хуэдэ гупсысэ унафэ яӏэ пӏэрэ? Апхуэдэ зы лэжьыгъэ щекӏуэкӏыну пӏэрэ? Щемыкӏуэкӏмэ, проблемэр сыт? Ахъшэра, цӏыхура, центрыра, дахуэдэ? Документхэр зэхуэхьэсынкӏэ жыпӏэура, е? Хьэуэ, мы лъэпкъ жыгыра? Лъэпкъ жийм яужь итыну. Мыпхуэдэ унагъуэцӏэхэм теухуауэ, лъэпкъхэм теухуауэ Къэбэрдей университет ирехъу, мыпхуэдэ централ ирехъу, лэжьэну мурад яӏэну пӏэрэ иджы нэужьым? Апхуэдэ гупсысэ фиӏэ пӏэрэ? Уей щӏэх ямыӏэну хъун. Ахъшэра къызыхэкӏыр, ахъшэкӏэ мыхьэнэ, амыстым архивым ират ахъшэр мащӏэ ӏейщ, библиотекэри аращ, сэ сщӏэмыгъуэрэ. И ар къэрал ӏуэхуу щытын щхьэкӏэ ахъшэншэу цӏыхум ахъшэ къримыӏыхыуэ къыжриӏэн хуейщ ар елэжьын щхьэкӏэ. Апхуэдэу хъун щхьэкӏэ ахъшэшхуэ къратын хуей, ар къратын ӏуэху зехуэ зэрахуэу исофэ теттым. Ауэ псалъэм папщӏэ, Руслан, сэ ахъшэ сис псалъэм папщӏэ. Молэхэм хуэзауэ си едэшхуэр Щхьэлыкъуэ, Шэджэм, Нарткъалэ, Жэмытхьэлэ, Хьэжрэт лъэныкъуэм, дэтхэнэ лъэныкъуэм икӏар сыгупсысэу, дэтхэнэра пӏэрэ жызэу сынакӏуэу, мыпхуэдэ архив телэжьыхьэм сыбгъэдыхьэу, мыпхуэдэ зы лэжьыгъэ щедгъэкӏуэкӏыфыну пӏэрэ? Апхуэдэ ӏэмал щыӏэщ, елэжь щыӏэщ апхуэдэу. Гурыӏуэгъуэщ. Özellikle Kabardey-Balkar Üniversitesi'nin, enstitünün bu sülale soy ağacı şeklindeki çalışmalara destek vermek veyahut da bu yönde çalışmaları olup olamayacağını sordum. O da Maalesef şu an ekonomik kaynakların yetersizliğinden dolayı böyle bir şeyin başlatılamadığını, olmayacak bir iş değil ama imkanlardan dolayı başlatılamadığını belirtti. Ben de farz-ı misal parası, maddi durumu iyi olan hemşerilerimiz böyle bir arşiv çalışması yaptırmak isterse imkanı olup olmadığını sordum. Bu şekilde çalışan kişilerle irtibata geçilerek böyle bir araştırmanın yapılabileceğini belirtti. Gene ekonomiye dayandı değerli konuklar. Sorun ekonomi. Ekonomi olmazsa hiçbir şeyimiz olmuyor, yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı kalıyor. Neden? Ye Levent. Sınıdawa. Иджыри зымы мыс пызгъувэнкӏэ абы а лэжьыгъэм илъэс ныкъуэ илъэс текӏуэдэну. Лъэпкъ жыг ӏуэху зепхуэнууэ, абы зыгуэр къыхэпщыпыкӏыну, нэгъуэщӏынум илъэс ныкъуэ илъэс текӏуэдэну. Абы нэ нэхъ псынщӏэу зэфӏэкӏынукъым. Ари жыӏэн хуей. Şunu da eklemekte fayda olduğunu söyledi kendisi. Böyle bir çalışma için yarım yıl, bir yıl, 2 yıl gibi bir zaman çalışılması gerektiğini söyledi. Çünkü biraz önce belirttiğim gibi bu tip arşivler farklı merkezlerde yer alıyor. Belki ilk gittiği köyde bu arşivlere ulaşacak. Belki sırasıyla geze geze en son arşivde olacak. Yani bir nevi iğneyle samanlık kazmak gibi mi derler? İğneyle kuyu kazmak gibi mi derler? Neyse siz anladınız, o şekilde bir çalışmada olabilir. Ama böyle çalışmaların olduğunu da ben görmüştüm. Genealoji. Genealoji jurnal şey mi? Bu kadar okam tele elsawa bjihar utuk ilhad sesi vanke. Kuş hayre kana koyre hakkoda unawar yatşat vanke. Къыдэкӏыу щыта Махъсидэ Толэ мыгъуэ жери икӏи псэужым тхьэмыщкӏэ. Абы кърихьэжьэри икӏи къекӏуэкӏа пщыкӏумбгъу къыдигъэкӏауэ щыта а журналыр, бжыгъэу пщыкӏумбгъу къыдигъэкӏри икӏи абы иужькӏэ дунейм зэшэзэпӏэу къытехуэри дунейм ехыжа. Арат а ӏуэхур ӏейуэ зезыхуар, абы къилъыхъуэт сабийхэр, сабийхэм зыгуэрхэр ятхт, сэ сщӏэрэ, школхэм, еджапӏэхэм сабийхэр зэпеуэт, ӏэджэ лэжьыгъэшхуэ игъэхъеяуэ щытащ абы пэжуэ. Ауэ абы иужькӏэ къызытеувыӏэжа генеалогиери къыдэкӏыжмэ, институтрат ар зэпхауэ щытар икӏи а институтым абы и фӏыщӏэкӏэ, Толэ и фӏыщӏэкӏэ отдел къызэӏуахауэ щыта, къудамэ къызэӏуахауэ щыта генеалогием телэжьыхьуэ. Ар дунейм ехыжри икӏи нэгъуэщӏ зыгуэрым иратыжа, зыгуэр мэлажь, уей, иджыпсту зыхуащӏыжарэ зыхуамыщӏыжарэ къудамэр сымыщӏэ, ауэ абы иужькӏэ бэлыхьу лэжьэжаӏымкӏэ пэжмэ. Гурыӏуэгъуэщ. Лъэстапщӏэм и цӏэр сыт аргуэр жыпӏэфыну пӏэрэ? Махъсидэ унэцӏэр, Толэщ и цӏэр. Tole. Bu konuda özellikle Kabardey-Balkar'da Genealoji isminde bir derginin çalışmalar yaptığını anımsadığımı belirttim. O da aynı şekilde 10 kaç dedi, orayı da kaçırdım. 14 veyahut da 17 veyahut da 19 sayı dedi. Belirli bir sayıda bu şekilde Genealoji isminde derginin bu konular üzerine sayılar çıkarttığını belirtti. Mahside Tole'nin bir çalışmasıydı özellikle bu. Azimli şekilde o bunun peşini kovalıyordu. Verimli, güzel de çalışmalar oluyordu. Fakat vefat etmesi nedeniyle bu çalışmada yarıda kaldı. Bu merkez, bu çalışma Genealoji Dergisi aslında enstitüye bağlı bir yayın organı şeklindeydi. Şu anda doğruyu söylemek gerekirse herhangi bir çalışma olup olmadığını bilmiyorum. Olsaydı herhalde duyardık diye belirttim. Neden Ruslan nigi yezir qeral xwas nax dino asif nax tsukar makof nigi nax ya sistem ad da hodem smış awa Грузиным и архив центр Тифлис къалэм щыӏэ архивым елъытауэ сыт жыпӏэфын? Абы мыхьэнэшхуэ куэд иӏэу документ тхылъ хуэдэ зыгуэрхэр щӏэту зэхэтхащ, ауэ мыбы и пэжыгъэр сыт хуэдиз, мыпхуэдэ зыгуэрхэр щӏэту пӏэрэ? Абы и лэжьыгъэ системэр зигу кӏуа, дахуэдэ, дауэрэ щекӏуэкӏрэ абы я системэр? Иужькӏэ мыпхуэдэ цӏыхухэр ятхыу документхэр, дэфтэрхэр абы щӏэлъ жыпӏащ тӏэкӏу ипэ мащӏэми. Мыпхуэдэ сэбэп хъуну документхэр абы дгъуэтыфыну пӏэрэ? Еплъыт, псом япэ жысӏэну сызыхуейр. Мис мы къезбжэкӏахэм Астрахань жыхуэсӏам, Краснодар, Ставрополь, мыбдеж мы Кавказым къезбжэкӏахэм а Тифлисри хэтуэ Налшык нэхъ нэхъ мащӏэ зыщӏэлъ щыӏэ. Адрейхэм щӏэлъыр нэхъыбэж Налшык щӏэлъым нэхърэ. Псомикӏ. А къезбжэкӏахэм псоми щӏэлъыр нэхъыбэж. Нэхъ мащӏэр Налшык къалэращ, ара? Налшык къалэращ. Налшыкыр зэрынэхъ мыдрей адыгэ зыдэс республикэхэм нэхърэ нэхъыбэ щӏэлъура. Абыхэм зыри щӏэмылъура Налшыкым елъытауэ. Ауэ мыдрей Краснодар, Владикавказ сыт жыхуэсӏэхэм абыхэм фӏыуэ нэхъыбэщ Налшыкым нэхърэ щӏэлъыр. Налшык щӏэлъым нэхърэ фӏыуэ нэхъыбэ абы щӏэлъхэр. Нэхъ цӏыхухэр ягъуэтыфыну зыхуейр нэхъ абыкӏэ нэхъ ягъуэтыфыну ара? Зэман къалъыхъуэм теухуа. Иджы Грузием и щӏыкӏэу щытра, ну, тӏэкӏу нэхъ тыншу щыта абы ущӏыхьэну, иджы тӏэкӏу нэхъ гугъу ящӏа. Ауэ япэкӏэ укӏуэн ипэкӏэ уотхэрикӏи, а интернетымкӏэ уотхэрикӏи, мыра, мыра, мыуэду сыкӏуэну сыхуей, сынэкӏуэну, сылэжьэну сыхуейщ жыбори япэ щӏыкӏэ уотхэри, хуит укъащӏ, е къыбжаӏэ, хъунущ, е хъунукъым, сэ сщӏэрэ, зыгуэр къыбжаӏэрикӏи, абы иужькӏэ укӏуэ хъунура. Мыдрей архивхэри ара къапщу щытмэ. Псомикӏ япэ щӏыкӏэ иджысту интернетыр хуит хъуаӏэ, хъарзынэ хъуаӏэ. Аращи, япэ щӏыкӏэ уотхэ, жыпӏэну жыбоӏэрикӏи, адэкӏэ укӏуэнура. Ауэ иджыри зэ жызори, тызогъэзэжри жызоӏэ. Мис а Москва кӏуа зауэ архивым кӏуахэр щӏыӏэ, ахэр мыдрей архивхэм къраха. Абы щыщ а Грузием щыӏа архив кӏапэшхуэ Москва яша. Ауэ абы яшауэ зыгуэрхэр къэнауэ щытщ. Аращи, дауэ зэрыжыпӏэнур? Мис ар щашэм щыгъуи пщӏыӏэ абы дыхуэза. Мис а Грузием кърашу документыр Москва щашэм щыгъуэ зыгуэр а Грузием къыщынащ кӏапэлъапэ, зыгуэри Москва яша. Апхуэдэу зыхэзэрыхьауэ псори щытщи, ну, кӏэщӏу жыпӏыжыну пщӏыӏэ ухущӏыхьэм, зыхуэхъум, ауэ псор архив псоми щӏэлъыр зыхуэпхьэсау е нэхъ зытемыхуэхэр къыхомыщыпыкӏау хъунукъым. Уэ псалъэм папщӏэ лъэпкъ мыстыра нэхъ узытепсэлъыхьрикӏи, лъэпкъ жыгра узытепсэлъыхьрикӏи, дауэ жысӏэн? 1100 гъэхэм икӏар псалъэм папщӏэ Къэбэрдейм щыбгъуэтынкӏэ хъун, Москва щыбгъуэтынкӏэрэ хъун, ар Владикавказым щыбгъуэтынукъым псалъэм папщӏэ. 1100 1190 гъэм икӏар Владикавказ щыбгъуэтыну. Тифлис щыбгъуэтынукъым жей, къапщу щытмэ. Модкӏэ Москва щыбгъуэтыну. Апхуэдэурэ теугуэшауэ щытщи, тыншу бгъуэтынукъым. Зэрызэхагъэзэрыхьыфкӏэ зэхагъэзэрыхьа. Ар ныджы мы дефтерхэр щапхъэу жезауэ аращ, Руслан. Псалъэм папщӏэ Урыс-Кавказ зауэм, сэ псэжыг къудей жызауэ араӏым. Псалъэм папщӏэ Апхуэдиз зэманкӏэ щекӏуэкӏа зауэм елъытауэ документхэр ирехъу, щыгъуэщӏэщ махуэм елъытауэ ирехъу. Щекӏуэкӏаухэр цӏыхухэм Урысейм я щытыкӏэм елъытауэ нэгъуэщӏ унафэу къайгъищтэу абдеж щыпсэухэм закону унафэу иритахэм елъытауэ ирехъу. Тхыдэм, кӏэщӏу жызӏэнумэ, тхыдэм теухуауэ, ар псэжьи къудейуэ ара. Апхуэдэ документхэр, yani псэжьи къудей мыхъуу, тхыдэм ит нэхъ адрей зауэти къэхъуахэри сытми хэту, Руслан. Ар псори а зэрыжысӏащи, нэхъыбэ дыдэ зыщӏэлъыр мис а Москва яша зрагъэпэща зауэ архив жыхуаӏэра. Абы нэ нэхъыбэ зыщӏэлъ щыӏэкъым. Мыдрейхэм кӏапэлъапэ абы къелахэр пщӏыӏэ къыщынауэра мыдрей архивхэм. Ирамытахэр, сэ сщӏэм гъуэщауэ къэнахэр, апхуэдэу зыгуэрхэр. Özellikle Gürcistan'daki arşiv merkezinin verimliliğini, ne gibi dokümanların olduğunu veyahut da gittiyse oranın çalışma sistemi hakkında bilgi verebilir mi diye sordum değerli konumuza. Mesela özellikle bu soy ağaçlarının nüfus sayımlarıyla ilgili istatistikleri Tiflis'te ulaşabilebileceğimizi bilir miyiz diye sordum. Konuğumuz da bu tip arşivsel dokümanların özellikle Moskova'da yapılıp 1900 kaç demiştik? 1900'lerin ortasında Moskova'daki merkeze taşınan belgelerin içerisinde daha verimli şekilde bulabileceğimizi belirtti. Tiflis'teki arşive gerekli başvurular, Tiflis'teki ve Rusya'daki diğer arşivlerde de olduğu gibi Tiflis'e de gerekli başvuruyu yaptıktan sonra belli bir zaman süre veriyorlar ve zamanı gelince gerekli izinleri veriyorlar. Fakat son aylarda bu izin konusunda biraz daha seçici olduklarını, ağır davrandıklarını özellikle belirtti. Sebebini de kendisini de bilmiyor. O şekilde belirtti Tiflis üzerine. Nige teptegum yetkilileri yazgatavan zavamım muşeher nahbeke yezer adiyem didem jiu dişipkore İzmir kalem desu üniversitetim telejehu yezer şeşikunu mabşhake jezus di adiyem nah telejehu mufada ukam telejehu didem jiu z araştırmacı sıxwak'o şasi Nigiraqas sınavça упщӏэхэм нэхъыбэр ар итха упщӏэхэращ. Абы щхьэкӏэ сэри Türkçe termes şunu yavuş pejüzenme. Buradaki soruların ana kaynağını İzmir'de yaşayıp araştırmalar yapan Didem Çatalkılıç yayınları da izleyeceksiniz. Onun sorularını özellikle biraz sonra Mezdok adiyeleriyle ilgili de sorular, konular geçecek. Kitabı da var çünkü. Onu belirtmek istedim değerli konuğumuza. Diğer kısmı Türkçesini söylemeyeyim. Kendisi anlamasa da olur. Nita di adiyet kidem yelta ve Ruslan Hazret Adiyeham zmaneş ve serken. Hazret Adiyeham yelta ve şerces lenugam Адыгей лъэныкъуэм ӏэмалыншэу кӏуа унагъуэхэм елъытауэ, Хьэжрет адыгэхэм елъытауэ документхэр дэтхэнэ центрхэм нэхъ дгъуэтыфынукӏуэрэ? Москвара. Ари Москва. Архивра, да. Ялэт зы щапхъэ бжесӏэн. Жеӏэ. Иджы мис а зауэ архивым яхьар псалъэм папщӏэ, яшар пщӏыӏэ, мис мы дауэ жысӏэну, а дивизие, полк жиӏэу ицӏыуэ зауэ гуп, урыс зауэ гуп цӏэ яӏэуэ абы и документхэр, абы и дэфтэрхэр зы щӏыпӏэ дей къыщынати, къащти къафшэ жари жаӏэри абы яшауэра. Иджы Абы итыр къапщу щытмэ, журнал ятхахэр, мис мыуэду мыбыкӏэ дыкӏуа, мыуэду дызэуа, мыдей мыр зэтедукӏа, сэ сщӏэмыгъуэр, мыуэду мыуэдиз цӏыху хэкӏуэда, сыт жиӏэу итуращ абы. Ауэ апхуэдэу итым нэмыщӏкӏэ а зэманым хабзэу щытати, дихьэрикӏи, мис мыдей псалъэм папщӏэ Бештау дей дыкъэсри, Бештау дей къуажищ щыса. Къуажищым мыуэдиз цӏыху дэсщ. А дэсхэр дыдыхьэрикӏи тхьэ едгъэӏуа, дэ къыдэдэӏуэнууэ. Ар щедгъаӏуэм щыгъуэ мис мыуэду мыбы едгъэӏуа, мыбы ӏэщӏедгъэдза, мыбы ӏэщӏедгъэдза жаӏэурэ я цӏэ унэцӏэр ятхрикӏи, мис апхуэдэурэ абы я ӏуэху хэмылъ хуэдууэ. Ауэ а зауэ архивым мис апхуэдэ спискэхэр кӏуа хъуа. Мо къэбгъэлъэгъуа тхылъым теухуау ещхьыркъабзэуэ Мэздэгу адыгэхэр жытӏын, Мэздэгу адыгэ абыкӏэ кӏуахэр, христиан хъуахэр, мис ахэр япэ дыдэ къыщрахьэжьам щыгъуэ минрэ епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэращ ар къыщрахьэжьа ӏуэхур, ипэра къыщрахьэ-, икухэра къыщрахьэжьар икӏи абы щыщ Грузием щыӏэщ спискэ, ну спискэ жыхуэсӏэр цӏыху щхьэ бжыгъэр ятха, я цӏэ унэцӏэхэр ятхау. А Владикавказым щыӏэщ. Моткӏэ Ставрополь, Краснодар сщӏэжым абы щыӏэщ, Москва щыӏэщ. Илъэс бжыгъэ зырызкӏэ тхахыуэ. Ахэр зэпэбгъэувэн щхьэкӏэ моткӏэ укӏуэу къэбгъуэтын хуей, мыткӏэ укӏуэу къэпщтэн хуей, апхуэдэу зыхуэпхьэсын хуей ӏуэхущ ахэр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ Тыркум мыпхуэдэ araştırmacı жыдоӏэ дэ лъыхъуакӏуэ пэж термес сыщӏми сыщӏэм, ауэ ниги гупӏруаз ара Руслан документ лъыхъуакӏуэ. Апхуэдэухэм телэжьыхьэр Урысей ирехъу, Кавказым и центрхэм центрхэр ирехъу, мыпхуэдэ центрхэм къакӏуэу лэжьэну хуеймэ, даурэ документхэр яӏыгъын хуейщ. Апхуэдэ къакӏуэу лэжьэну хуитыныгъэ яӏэ пӏэрэ? Къызгурыӏуэщаӏым иджыри зэ жыӏэт, кхъыӏэ. Ниги Тыркум мыпхуэдэ документ лъыхъуакӏуэхэр Урысейм накӏуэуэ, хуеймэ Петербург ирехъу, хуеймэ Мэзкуу ирехъу, хуеймэ Налшык къалэ ирехъу, Владикавказ ирехъу. Мыпхуэдэ лэжьыгъэ щагъэкӏуэкӏыну хуитыныгъэ яӏэ пӏэрэ? Апхуэдэ документ лъыхъуэну, еплъыну къакӏуэфыну пӏэрэ? Къакӏуэну хуэдэ хуитыныгъэ яӏэмэ, сыт хуэдэ документ яӏыгъын хуейщ, хуейуэ пӏэрэ? Къызгурыӏуа. Хуитщ, къэкӏуэну хуитщ, лъыхъуэну хуитщ. Апхуэдэу лъыхъуэн щхьэкӏэ, къэкӏуэн щхьэкӏэ, сэ сщӏэрэ институт гуэр, университет гуэр, мис мыуэдууэ лэжьыгъэ иӏэщ, лэжьыгъэм и лэжьыгъэ ищӏэм и цӏэр мыращ. Абы лъэхъэн, мис мыуэдэ лъэхъэныр зыщӏеубыдэ, мис мыуэдэ илъэсым щӏэдзауэ мы илъэсым нэс а ӏуэхум тепсэлъыхьын щхьэкӏэ мы гъэхэм хэплъэн хуейщ жиӏэуэ, адэ мыстыр иӏыгъыу, тхылъымпӏэр иӏыгъыуэ, ар иӏыгъыу къакӏуэуэ лэжьэн, ягъэлэжьэнущ, бгъэдагъэхьэнущ, сыт хуэдэ Урысейм, сыт хуэдэ архивым бгъэдагъэхьэну. Сыт хуэдэ дыдэри хэт ищӏэн, ауэ нэхъыбапӏэм бгъэдагъэхьэну. Гурыӏуэгъуэщ. Değerli konuklar, tercüme yapmaya devam edeyim mi yoksa süreyi biraz uzatıyor? Yazarsanız sevinirim. Bu yayını dil bilmeyip takip edenler var ise, yazar ise sevinirim değerli konuklar. Çeviriye devam edeyim mi? Türkiye'de bu şekilde bu konularda araştırma yapmak isteyenler Rusya'nın diğer illerinde veya şehirlerinde veyahut da mesela Osetya'da, Kabardey-Balkar, Nalçik'te bu şekilde araştırma yapmak istese böyle bir yetkisi yani gidip araştırma yapabilir mi bu, diye sordum. O da tabii ki dedi. Fakat geldiği kurum adıyla bir özellikle mektubun içeriğin yer alması gerektiğini, sadece resmi bir başvurunun yapacak şekilde resmi bir başvuru metninin yanlarında olması gerektiğini belirtti. Bu şekilde başvuruda bulunursa zamanı geldikçe hepsini birden almıyorlar. Zamanı gelince bu şekilde araştırmaya izin verdiklerini belirtti. Bu belgede de hangi yılları araştırmak istediğini, neyi araştırmak istediğini veyahut da dokümanları, isimlerini biliyorsa kitapların, arşivdeki yerlerini falan bu şekilde bilgilerin yer aldığı bir dokümanla, resmi başvuruyla birlikte gittiği sürece bu şekilde çalışmaları yapabileceklerini vurguladı. Denedi kanaat. Nige Ruslan tişede jitama Европам ятха тхылъхэри йоджэ цӏыхухэр. Мыгы и адыгэбзэр уэлэхьи жезмыгъэфыну, ауэ къакӏуэу, еплъу, илъэгъуар итхыу, сеяхь жыдоӏэ адэ. Нэхъыбэр мыпхуэдэ инджылызхэр ирехъу, Европэ къэралыгъуэм ирехъу, мыпхуэдэ сеяхьхэр къакӏуэхурэ ялъэгъуар ятхар тхылъ ящӏауэ нэхъыбэр утыкум итыр мыхэращ кӏэщӏу жытӏэнумэ. Ауэ зы тхыдэм елэжь цӏыхур, тхыдэ ӏуэхум яужь ит цӏыхур. Псалъэм папщӏэ инджылызхэм ятха документ ирехъу, урысхэм документ ятха документхэр ирехъу, Тыркум Оттоман, Османлы империум ятха документхэр ирехъу. Псори еджэу, елъагъуу, и лэжьыгъэр утыку илъхьэн хуейуэ къызолъытэ сэ. Псалъэм папщӏэ мы инджылызхэр псоми зы политик ӏуэху яӏэщ, еплъыкӏэ яӏэщи, пэжыр ныкъуэдыкъуэ къэнэн хуэдэ къысщохъу сэ. Аматёр си гупсысэр аращ. Уэ мы ӏуэхум дауэрэ уеплърэ, уи еплъыкӏэр сыту пӏэрэ, Руслан? Пэжу узэрегупсысыр. Мес дэ дгъуэтыр дызэлэжь хъур урысыбзэкӏэ тхара псалъэм папщӏэ. Урысым я еплъыкӏэр зыуэ щыта къызыхэкӏыр икӏи текӏуэн хуейт, къахьын хуейт, япэ ищын хуейти, абы теухуауэ къыщӏаджыкӏт. Ӏэджи зрагъащӏэт, ауэ зрагъэщӏэн хуейр япэуэ зэрытекӏуэн хуей ӏэщӏагъэрати, абы нэхъ тегъэщӏат я тхахэри зыкӏэлъыплъахэр икӏи. Инджылызым сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр зэрахуэт, абыхэм я ӏуэху гуэр зэрахуэти, тхьэмахуэкӏэ ухэскӏэ, псалъэм папщӏэ тхьэмахуэкӏэ ухэскӏэ цӏыхум и зэхэтыкӏэр пхузэгъэщӏэнукъымэ, бзэр умыщӏэмэ, я зэхэтыкӏэр умыщӏэмэ, я щытыкӏэр умыщӏэм зэрыбгъэщӏэнкӏэ дунейм ӏэмал яӏэмэ. Мобыхэм дяпэ итахэм я хабзэр апхуэдизуэ гъэщӏэгъуэну зэхэлъти, нобэ къыздэсым дэ тхузэхэгъэкӏыжкъым нобэ иджы ахэр я зэхэтыкӏыу щытар. Абыхэм къагурыӏуэнкӏэ ӏэмал иӏакъым. Иджы дэ пэжыр зэпыдгъэувэн щхьэкӏэ Уэсмэным ятхар, урысым ятхар, инджылызым ятхар, французым, нэмыцэм, сэ сщӏэрэ хэт абы иджыри къэкӏуахэр. Ахэр псори зыхуэтхьэсыжу, зэпыдгъэувэжу, зы пэж гуэр къыхэтхынкӏэ хъунура амыхъу. Ахэр зэрызууэ деджэ щхьэкӏэ и пэжыпӏэр къыдгурыӏуэнукъым. Мис мы зауэ дыдэм епхауэ иджы дыдэ си щхьэр нэсу хъуауэра зэ мы урыс Кавказ зауэ жыхуэтӏэм инджылызым я ӏуэхур икӏи, французым я ӏуэхур икӏи, персым, Иран иджыпсту хъуам персым я ӏуэху зэрыхэӏэбу щытар икӏи, мыдрей Тырку къызэрыхэӏэбу щытар икӏи, абыхэм псоми я ӏуэхугъуэ гуэр къыхалъхьащ. Ар мис абыхэм псоми я ӏуэхугъуэр зэхэдмыгъэкӏауэ пэжыпӏэ къыдгурыӏуэнукъым. Узахуэщ. Нтӏэ, уэ еплъыкӏэр жыпӏащ, ауэ уи лэжьыгъэр мыпхуэдэ утыку иболъхьэ си гугъэмкӏэ. Сэ сызыгурыӏуар аращ. Ниги зы нэтын сеплъат Шыбзыхъуэ Астемырэ Уэршэрурэ абдей жыпӏэу зыгуэр си къэнаси. Ниги документхэм псори мы тхыдэ ӏуэхухэм телэжьыхьэр езыми я гупсысэр, я еплъыкӏэр ятхыу тӏэкӏу мысту ятхынкӏэ мэхъу. Taraflı дауэрэ жытӏэн ниги. Сытми я еплъыкӏэмкӏэ ятх. Ар а еплъыкӏэри инджылыз еплъыкӏэ мэхъу, османлы еплъыкӏэ мэхъу, урыс еплъыкӏэ мэхъу, адыгэ еплъыкӏэ мэхъу. Сытми нэхъ тэрэзыр сэ сызыгурыӏуамкӏэ абдей жыпӏауэ си къэнауэ аращ. Псори уеджэу, псори тэмэму утыку илъхьэу, еджэр езыми унафэр къищтэмэ нэхъ игъуэу апхуэдэ уэгупсысы си гугъэщ сэ. Аращ сэри зытесщӏыхьыр, ауэ цӏыхум фӏыуэ гупсысэ зыхэлъ цӏыхум пэжуэ а документхэр къипщытуэ пэж къыхихын щхьэкӏэ а документхэр мис ауэ зэрыжыпӏэм хуэдэу инджылызым итхаи, нэгъуэщӏым итхаи, абы ептын хуейщ, ар абы еджэн хуейщ. Аращи, мы сэ къыдэзгъэкӏ тхылъхэм сэ зыри хэзгъувэкъым. Документыр зэрыщытым хуэдэу, къызэрысӏэрыхьам хуэдэу, фӏыми ӏейми итыр зэритым хуэдэу къызотхыр икӏи зы закъуэщ къызэрытездзэр сэ. А документыр уже къытрадзауэ щытауэ пӏэрэ, къытрамыдзауэ щытауэ пӏэрэ, цӏыхум ящӏу пӏэрэ жызори икӏи ямыщӏу щытмэ, абы хызогъахьэри зэрызэкӏэлъыкӏуэм хуэдэу, мис мыуэдэ гъэм мыр къыдэкӏа, мыуэдэ гъэм мыр къыдэкӏа жызори икӏи нэгъуэщӏ зыри хэстхэкъым. Мыбыкӏэ комментарий жаӏэ. Мыбы итыр мыращ жиӏэу тепсэлъыхьыжуи щыӏэщ, кӏыщӏатхыуэ. Мис мыр документщ, мыбы итыр мыращ, сэ си щхьэм къызэрилэжьыр мыращ жиӏэу. Апхуэди кӏыщӏэстхэкъым. Япэщӏыкӏэ дунейм адыгэм теухуауэ ятхар и ӏыхьэ пщӏанэ къыдэкӏакъым, иджыри дунейм къытехьакъым. И ӏыхьэ пщӏанэ. И ныкъуэ къыдэдгъэкӏмэ, ди щытэкӏар, ди тхыдэм и хъыбарым теухуауэ документ щыӏэм и ныкъуэр къыдэдгъэкӏмэ, итӏанэ дытепсэлъыхьын щӏэддзэн хъункӏэ хъунура. Дэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр дрепсэлъыхь, ауэ къыдэдгъэкӏын хуей, делэжьын хуей. И ӏыхьэ пщӏанэ иджыри дунейм къыщытемыхьакӏэ, дэнэ дэ пэжыпӏэр къыздитхынур? Пэжщ, дылэжьэн хуейщ, дымыпсалъэу дылэжьэн хуейщ, кӏэщӏу жытӏэнумэ. Değerli konuğumuza özellikle Türkiye'de İngiliz seyyahların, Avrupalı seyyahların, İngiliz demeyeyim, Avrupalı seyyahların yazdığı seyahatnamelerin özellikle kitap olduğunu, belgeler olarak özellikle bunların okunduğunu ve Osmanlı arşivlerinden de yer aldığını belirttim. Fakat bir tarihçinin nasıl bakması gerektiğini kendisine sordum. Nasıl bakması gerektiği derken Avrupalı kaynaklar, Osmanlı kaynakları, Rus kaynakları, bizim Adiyelerin, Çerkezlerin kaynaklarını hepsini ele alıp eğrisiyle doğrusuyla ortaya koyması mı gerek? Yani tarafsız bir şekilde, evet aradığım kelimeyi buldum, tarafsız şekilde ortaya koyması mı gerekli diye kendisine sordum. O da aynı görüşte olduğunu belirtti. Farklı merkezlerin, farklı bakış açılarının, farklı politik çıkarların yazdığı eserlerin hepsini incelememiz gerektiğini, bunları hepsini birlikte ortaya koymamız gerektiğini özellikle vurguladı. Sadece birisine dem vurup belirtip diğerini bıraktık mı gene taraflı bakışa bizlerin de ortak olacağını belirtti. Bundan mütevelli bütün kaynakları, imkanlar el verdiğinde ortaya koyup bunu okuyan kişinin hepsini okuduktan sonra kendisinin değerlendirmesi gerektiğini özellikle vurguladı. Ve özellikle çalışmamız gerektiğini vurguladı. Çerkezler üzerine oldukça derin bir tarihin mevcut olduğunu ve bu tarih konusunda çalışmaların yapılması gerektiğini özellikle belirtti. Ben de özellikle Çok konuşmadan çok iş yaparak sahip çıkmamız gerektiği şeklinde bir yorum kattım. Аращ, Руслан. Нтӏэ, мыпхуэдэ архивым елъытауэ жытӏащ, ауэ тӏэкӏу ипэ и гугъу сщӏащ, ауэ иджыри и гугъу сщӏэну сыхуейщ. Ныги нэтыным еплъар нэхъ ятхыу сызолъагъури, урыс щекӏуэкӏа Урыс-Кавказ зауэм елъытауэ документхэр псоми щӏэлъынкӏэ хуейщ, ауэ я илъэс бжыгъэхэм елъытауэ жыпӏащ и центрхэм, ауэ мыпхуэдэ документхэм нтӏэ укӏуэу уеплъыну хуитыныгъэ яӏэщ жыпӏащ, ауэ мыпхуэдэ псалъэм папщӏэ Урыс-Кавказ зауэм елъытауэ Кавказым щыщ, Налшык щыщ ирехъу, диаспорым никӏыу мыпхуэдэ зы лэжьыгъэ яужь итыну зыгуэр ирехъу. Problema mıst problem gösterecekler problema mıst ящӏыну пӏэрэ? Хъун, ахьей, хъунщ жаӏэу, ауэ мыхуейуэ и дорэш, тхылъ дорэшыр къебгъэлъагъурэ ягъэпщкӏу хуэдэ зыгуэр щыту пӏэрэ, щыӏэну пӏэрэ? Жезыфами сымыщӏэ, Ули, упщӏэр. Мыр къызгурыӏуа, жыпӏэну зыгуэр къызгурыӏуащи, ямыгъэпщкӏу щыӏэкъым, зыгуэр здамыгъэпщкӏу зыри щыӏэкъым, ауэ нэхъыбапӏэр уагъэлъагъунущ, нэхъыбапӏэр къуатыну, урагъэджэну. Къыбдэмыӏэпыкъункӏи хъунщ, ауэ урагъэджэну, урагъэплъыну. Ар архивым щыщӏэлъкӏэ, хуиту мыстым щилъкӏэ, интернетым щилъкӏэ, абы и цӏэр интернетым щилъкӏэ, урагъэплъынущ, уакӏуалӏэмэ, архивым улэжьэну хуит уащӏмэ, адэкӏэ урагъэплъынущ. Özellikle Kafkas-Rus Savaşı'na dair belgelerin araştırmasını, belgeler üzerinde çalışmak, yapmak isteyen Kafkasyalı olsun veyahut da diasporada gelen araştırmacıların bu konuda özellikle Rus-Kafkas Savaşı'na dair belgelere ulaşmasında zorluklar yaşanabilir mi? Yani olduğunu bildikleri halde göstermek istemeyebilirler mi acaba sorduğumda bütün devletlerin, bütün ülkelerin arşivlerinde aslında göstermek istedikleri derecede belgeleri sunduklarını belirtti. Ben de katılıyorum, yani belgelerin hepsini ne oranda, yani devletler kendi politik yaklaşımları doğrultusunda çıkartabildiklerini belirtti. Fakat arşivlerde sayısı, numarası belli olan veyahut da internette belli olan herhangi bir belgeyi de tabii ki saklayamazlar dedi. Ama normal yer alan belgelerde, merkezlerde herhangi bir zorluğun olmadığını belirtti. Ruslan, Тыркум зигу укъэкӏуа, Тыркум университетхэм щригъэкӏуэкӏа конференц ирехъу, зэӏущӏэ ирехъу. Апхуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ лэжьыгъэ гупу зигу укъэкӏуа, Тыркум зигу ухэта? Зэ сщыӏауращ конференцэ жарикӏи, Карс деж щекӏуэкӏа конференцэ, мо революцэм теухуауэ. Азербайджанымрэ Тыркумрэ зэгъусэу зэрагъэпэщауэ щыта конференцэр. Абы я университетым щыӏащ, щекӏуэкӏа, хъарзынэурэ ирагъэкӏуэкӏа. Сигу ирихьахэщ здэщыӏахэр. Ауэ нэгъуэщӏ ӏуэху зетхуэну дыхущӏыхьакъым. Абы сщыӏэн фӏэкӏа е архивым схуэзэн, е хасэ, е архивым сщӏыхьэн, е хасэм сщӏыхьэн зыуэ къызэхъулӏакъым зура. Мис мы сурэтыр абы щыгъуэ тетхауэ щыта мис мыр. Değerli konuğumuzda Türkiye'de herhangi bir konferans ve benzeri üniversitelerin yaptığı, bilim merkezlerinin yaptığı bir etkinliğe katılıp katılamadığını sordum. Kafkas Üniversitesi'nde Türkiye ile Azerbaycan ortak girişimiyle yapılan bir konferansa katıldığını söyledi. O da dediğim gibi Azerbaycan ve Türkiye arasındaydı. Bizim Adiyelere yönelik, Kafkasya yönelik bir konferans olduğunu belirtti. Нтӏэ, укъэкӏуам апхуэдэ зэпыщӏэныгъэ уиӏакъым ныджырэ къэс, ауэ телефон ирехъу, нэгъуэщӏ интернет сайтхэмкӏэ ирехъу, Тыркум щыӏэ центрхэр щыӏэщ, сыт хуэдиз и лэжьыгъэхэр я нэсыфыӏэр, я къарухэр мащӏэми, псалъэм папщӏэ Къафтав щыӏэщ Анкара къалэм, Истамбыл Шамил Вакъыф щыӏэщ, иужькӏэ нэгъуэщӏ гуп щыӏэщ, Черкес Araştırmaları жиӏэу. Апхуэдэ щыӏэщ, ари щыӏэщ, гупхэри щыӏэщи. Ахэм зи узэрыпсалъэрэ зэгъусэ ӏуэху тщӏын сыт хуэдэ упсэлъа хъуа ныджырэ къэси. Мис иджы куэд щӏакъым а Шамил теухуауэ конференцэ, моуэ интернет конференцэ ирагъэкӏуэкӏати, абы зыхэпсэлъыхьащ, бэлыхьу сигу ирихьу сымыпсэлъами сытепсэлъыхьащ. Нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэныр архивыращ, архивыращ си псэ зэтар икӏи мис а Кафдафым щыӏэ Мухьдин тхьэразэ хухъу. Абы телефонкӏэ зэрэ тӏэурэ дызэрыщӏащ, зыгуэрхи зигъэлъэгъуа, документ зыхуихьэсахэм щыщ гуэрхи зигъэлъэгъуащи, упсэу жызоӏэ, ауэ уэсмэныбзэм дыпэлъэщакъым. А уэсмэныбзэр зэддзэкӏыфамэ, абдей итхэр дунейм къытедгъэхьамэ, абы архивышхуэ щыӏэ, Тыркум архив егъэлеяуэ архивышхуэ щыӏэщи, а архивыр абырэ мыдрей урысым еймрэ зэпыдгъэувамэ, зыгуэр нэхъ ещхьу къыхэкӏынкӏэ хъунт. Укӏуэдащ. Упсалъэӏым. Щӏэгъанэ мыстыр. Адрей пэшым мэгуо къызжаӏащ, куэд уэгуэу, тӏэкӏу уи макъыр цӏыкӏу жаӏати абы щхьэкӏэ. Şayet апхуэдэ къэна хъуащ. Değerli konuklarım, özellikle Kafkas Araştırma Dayanışma Vakfı Ankara'da yer alan KAFDAV ile iletişim kurduğunu, değerli büyüttüğüm büyüğümüz Agache Muhittin ile iletişimde bulunduğunu ve bazı belge alışverişlerinde bulunduğunu belirtti. Özellikle Osmanlı belgelerini bir nebze de olsa temin ettiğini, fakat burada da Osmanlıca konusunda sıkıntı yaşadığını belirtti. Fakat Rusya'da ve Türkiye'deki bu tip merkezlerin ortaklaşa çalışmalar gerçekleştirmesi gerektiğini belirtti. Аращ. Ныги тхыдэм теухуауэ аргуэру зы упщӏэ сиӏэнущ, Руслан. Ныги Урыс-Кавказ зауэ жаӏэм дей Шамил и зэзэуа илъэсхэр яубыду топсэлъыхьэ, тхылъхэм ятхэ апхуэдэ. Урыс-Кавказ зауэр апхуэдэ тӏощӏитӏ илъэскӏэ щекӏуэкӏа зауэ хуэдэ ятххэри мащӏэкъым. Мыбы теухуауэ уэ сыт жыпӏэфын? Псалъэм папщӏэ Урыс-Кавказ зауэ жытӏэмэ, илъэс сыт хуэдиз хэубыдэрэ жытӏэ хъурэ? Урыс-Кавказ зауэм еплъыкӏэ ӏэджи иӏэщ. Архивым къысӏэрыхьауэ щыта документ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм ятхауэ, урысым итхауэ. Урыс-Кавказ зауэр илъэс минкӏэ екӏуэкӏащ, жерикӏи. Аращи, цӏыхум еплъыкӏ нэгъуэщӏым хьэуэ апхуэдэу бжы хъунукъым, жи. А илъэс минкӏэ екӏуэкӏар зэ щӏадзэу, зэ зэзауэу, зэ зэкӏужурэ апхуэдэу къекӏуэкӏащи, ар зауэ, зы зауэу бжы хъунукъым, жи. Адрейм илъэс тӏощӏ, жи, зэрекӏуэкӏар илъэс тӏощӏкӏэ зэрызехьауэрэ, зэрыукӏауэрэ, адрейхэм дей зыгурыӏуэжу нэгъуэщӏу къекӏуэкӏащ, жаӏэу еплъыкӏэ ӏэджи зыхедз абы. Ауэ жыпӏэн хуейщ, мис а Шамил и зэманым, Шамил илъэс тӏощӏкӏэ зэуамэ, адыгэр 1103 гъэхэм щӏидза нэхъ гуащӏэу зэуэн. Япэ зэзэуар Къэбэрдейра, япэ яубыдар Къэбэрдейра, 1192 гъэм дубыдащ Къэбэрдей жаӏэу щыжаӏар абы щыгъуэщ. Аращи, Зыми и фӏыщӏэ хэбгъэкӏуадэ хъунукъым, зыми псори гугъу яхьа, псори зэуа, псори хэкӏуэда цӏыху, зы цӏыху и псэ хэкӏуэдамэ, ар а цӏыхум нэ нэхъыфӏ дунейм темытагъэнкӏэ хъуну. Шамил и ӏуэхури хъарзынэщ, Шамил и ӏуэхури фӏы дыдэщ. Абы ар нэхъ къелащ, абы нэхъ и цӏыхухэр нэхъ къелауэ жыпӏэ хъуну. Мыдрейхэр нэхъ хэкӏуэдахэр сэ ар зыпэплъытэну гугъущ жысӏэну сыхуейуэра. Мыр нэхъыфӏщ, мыр нэхъ ӏейщ жыпӏэнуэ, мис а жытӏэм щхьэкӏэ дызэхэдгъэкӏуэдэжура дэ. Псори гугъу яхьа, псори зэуащи, мис а зэуахэм я пщӏэ дывгъэӏыгъ, абыхэм я пэжыпӏэр къэдывгъэлъыхъуэ. ӏей къыщӏэдгъэщыну зымыст иджыпсту сигу къэкӏыжа жысӏэну сыхуей. Зауэм топсэлъыхь псалъэм папщӏэ. Документ щыӏэхэщ. Мис мыуэдэ цӏыху урысым де къакӏуэр икӏи, мис мыуэду къыджиӏэр икӏи, псалъэм папщӏэ мыуэдэ гуп пщэдей къызэпрыкӏынурэ къыдэуэну жиӏэр икӏи ахъшэ еттащ, жери документ хэлъщ архивым. Иджы а къакӏуэу ахъшэ зратар ар и лъэпкъыр къигъэпцӏэжа хьэбышыбырщ, апхуэдэу жыпӏэн хуей хуозэ. Пэжрэ? Пэжщ. Иджы нэгъуэщӏ документ къызэрыхьауэ щыта сэ. А документым итра мыхэр бзаджэщ, урысщ ари зытхыр. Мыхэр бзаджэщ. Мыбыхэм жиӏа къызыпрыкӏ, жиӏа цӏыху псым къызыпрыкӏти къакӏуэти, мо урысым де къакӏуэти, пщэдей гуп мыбдей къызыпрыкӏынущ жиӏэти, жи, къыжриӏэти, ахъшэ иратти, жиӏа, ирагъафэ, ирагъашхэт, ахъшэ иратти, мор зыпрыкӏыжти, жиӏа, пцӏыу къэкӏуауэрат, жиӏа, ар зыпрыкӏыжти, а гупым де мохэр урысхэр ежьу щыст, жиӏа, мыбдей щызыпрыкӏынущ жаӏэуэ. Мохэр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къекӏуэкӏти, нэгъуэщӏыпӏэ де къеуэт, жи. Апхуэдэу къагъапцӏэт, жи, урысыр. Иджы сыт хуэдэра абы къызыпрыкӏыу пэжу къыжезыӏар мыбдей зэзыпрыкӏын хуейр ахъшэ зратар? Ятхащ ар икӏи. Модрей къэзыгъэпцӏари ятха. Айтӏум и лъэпкъым епцӏыжауэ дэра къэпщтэну. Абы куэд ӏей хэлъщ, мис апхуэдэу а зауэм къекӏуэкӏа куэд ӏей хэлъщи, зэшэзэпӏу мыр хьэбышыбырщ, мыр фӏыщ жыпӏэу зыхэбдзынкӏэ ӏэмал яӏэкъым. Değerli izleyenlerim, konuğumuzda özellikle bazı kesimlerin Rus-Kafkas Savaşı denilince sadece Şeyh Şamil'in savaşından bahsettiğini, 35-40 yıllık bir süreçten bahsettiğini görüyoruz. Bu konu hakkındaki fikrini sorduk. Ve mesela Rus-Kafkas Savaşı tarihi belgelerden hangi süreleri kapsadığını, ne kadar sürdüğünü yorumlayabilir mi veyahut da bilgi verebilir mi dedim. Rus-Kafkas Savaşı'nın okuduğu bazı bilgilerde 1000 yıllık tarihini. Ses Rus-Kafkas Savaşı yanlış söylüyorsam, atıyorsam ayıp olmasın diye özellikle şimdi tekrar sordum. Yaklaşık 1000 yıllık bir tarihinin olduğunu belirtti. Yani bu süre zarfı içerisinde daha kuzey bölgeden güneye doğru gelerek o bölgedeki insanlarla çatışmaların yer aldığını, yani Rus-Kafkas Savaşı denince aslında 1000 yıllık bir süreçten bahsedebileceğimizi belirtti. Onun ardından mesela bu şekilde Şeyh Şamil Savaşı döneminde oluşan savaşları da kesinlikle küçümsemediğini, bütün yapılanların bir anlam ifade ettiğine özellikle vurgu yaptı ki birisi iyi, birisi kötüydü, birisi farklı bir şeydi şekilde demekten ziyade olduğu gibi tarihi süreci olduğu gibi yansıtmanın daha faydalı olabileceğini, evet onlar da savaştı fakat tarihi algıda seçicilikten ziyade genellemenin yapılması gerektiğini belirtti. Birebir çeviri olmadı. Bunu da özellikle söyleyeyim ama yakalayabildiğim, anladığım kadarıyla yorumlamak istedim. Нтӏэ, Руслан, мы ди архивхэр жызоӏэ си бзэр есауэ. Налшык къалэ ирехъу, адрей къалэхэр ирехъу, мыпхуэдэ архивхэм щӏэт тхылъхэм, документхэм псори урысыбзэ, инджылыбзэ. Адыгэбзэ тхылъ щӏэту пӏэрэ, документ щӏэту пӏэрэ адыгэбзэ? Илъэскӏэ куэд хъуакъым, сощӏ, ауэ мо 1300 илъэс иужькӏэ зэманыр хиубыдэу, гъунэгъу зэманыр хиубыдэу тхылъхэр диӏэу пӏэрэ мы архивхэм? Адыгэбзэ тхылъхэр диӏэу пӏэрэ? Къытрадзауэ щыта пщӏа зы тхыгъэ. Сыщымыуэмэ, 1190 гъэхэращ къыщитхар. Бырмамытхэ я зы щӏалэ адыгэ урыс хьэрфкӏэ адыгэбзэкӏэ итхауэ щыта. 1190 хара си гугъэжщ. Урыс хьэрфкӏэ езым къигупсысыжри икӏи урыс хьэрфхэр ицӏыху хъунти, зыгуэркӏэ лъаӏуэ итхауэ щыта адыгэбзэкӏэ. Къапщтэу щытмэ, ара нэхъ гъэщӏэгъуэну хэлъыр адыгэбзэкӏэ. Мыдрейхэр уей къысӏэрымыхьа, ауэ хэтын уея. Мис иджы куэд щӏаӏым Бутков жери икӏи зы щыӏащ икӏи мы Кавказым щыӏащ ар щызэуами нэгъуэщӏами икӏи 7 лӏэщӏыгъуэм и пэхэм щыӏащ ар мы Къэбэрдейм ита. Абы етхыж пщӏа. Мис иджы а илъэс 90 ипэкӏэ хасэ Къэбэрдейм зыхуашэсауэ щытащ. А хасэ зыхуашэсам унафэ къащта. А унафэр жа тхылъым иратхауэ щытащ, жери жеӏэ. Ар щратхакӏэ ядгэ, зэратхар хьэрып хьэрфра хъунщ, ауэ ар жиӏэм сыт хуэдэ хьэрфым икӏи, ауэ зэратхар арагъэнкӏэ хъунущ. Сыт хуэдэбзэми нэгъуэщӏми икӏи а хасэм щекӏуэкӏахэр ятхауэ щытащ, жери икӏи абдеж щеух. Итӏанэ етх абы. Пщыхэм жиӏа уэркъыгъэ щратым щыгъуэ, а уэркъыгъэ зэратамкӏэ зратам тхылъ ирату щытащ, жери ари етх. Ахэр щыӏащ псори икӏи, ауэ сыт хуэдэбзэкӏэ къекӏуэкӏа нэгъуэщӏа, сыт хуэдэбзэкӏэ ятхыу щытам икӏи щыӏэжкъым, езы документхэр хъума хъуакъым. А Москва щӏыпӏэ дей хэлъынкӏэ хъун зэ сщӏэмыгъуэрэ. Хьэрыпыбзэкӏэ тхауэ зыкъом щыӏэхэщ. Ауэ зэрытхахэр мыр адыгэбзэкӏэ тха хьэрыпыбзэ хьэрып хьэрфкӏэ тхам икӏи адыгэбзэщ жиӏэу иджыри къысӏэрыхьакъым. Хэт уэсмэныбзэщ жаӏэ, хэт къэрэшеибзэщ жаӏэ, сэ сщӏэмыгъуэ. Уэсмэныбзэра нэхъ зэратхыу щытар. Ауэ иджырей зэманым къыдокӏ, къыдэкӏ тхылъхэри архивхэм къокӏуэ си гугъэмкӏэ. Къахэр. Мыстхэр жыпӏэурэ, иджы къыдэкӏахэр жыпӏэурэ. Иджы иджырей зэманым къыдэкӏ тхылъхэри, адыгэбзэ тхылъ диӏэщ Тхьэм шыкуркӏэ, ахэри мыпхуэдэ центрхэм къакӏуэу къыщӏэкӏынщ. Абыхэм щыщщ мис а Думэн Хьэсэн мыгъуэ къыдигъэкӏа тхылъыр хьэжрэтхэм теухуауэ, икӏахэм теухуауэ жери икӏи зы тхылъ гуэр къыдигъэкӏауэ щыта. Мис мы Налшык архивым щӏэлъ документхэр итуэ. Мис ар адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи къыдигъэкӏауэ щыта, ауэ апхуэдэ мащӏэщ ар. Гурыӏуэгъуэщ. Руслан, ухуейм тӏэкӏу уезэша хуэдэ псы уефэн зыгуэр ухуэныкъуэмэ, зы макъамэ тезгъэуэнси ухуейм мо дакъикъитӏ дакъикъищкӏэ зэбгъэпсэху ухуейм. Хъуэн. Еблагъэ, Руслан, аргуэру. Хъарзынэу дытебгъэуам. Уи цӏыхухэри йозэш, ауэ езэшми хъарзынэу зыгуэр ныги мы ди архив жызоӏэ аргуэру адыгэхэм елъытауэ архивхэр мыпхуэдэ центрхэм дауэрэ ягъэпщкӏурэ? Тхылъ хуэдэ, документ хуэдэ щӏэлърэ? Хьэмэ мыхэр компьютеркӏэ я сурэтхэр трихауэ зыхуейхэм езыми тхылъ мыхъуу мыпхуэдэ я сурэтхэр къегъэлъагъуэрэ? Апхуэдэ зы систем диӏуэрэ, Руслан? Уей, дауэ зэрыбжесӏэнур, мыбы куэд щӏакъым зэрыщӏадзэрэ компьютер ӏуэху зэрахуэн. Аращи, мо нэхъ ехьэжьа мо Москва, Санкт-Петербург архивхэра ахэра нэхъ ахъшэ зыкӏуэцӏылъыр, нэхъыбэ зыщӏэлъыр икӏи абыхэм ахэр жыжьэ нэсаӏым иджыри. Апхуэдэуэ интернетым къралъхьэнуэ, цӏыхум ирагъэлъагъунуэ, апхуэдэуэ зыгуэри къралъхьэ, ауэ мащӏэӏей къралъхьэ. Дэ ди документхэм щӏэх нэсыхэнукъым ар. Езыхэм я документ, урысым теухуа документхэр ар сурэт ящӏу къралъхьэну ар дапщэщ абы я ӏуэху щынэсынур. Дэ дыдей къэсыну фэ тетыххэкъым, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Мыдрей Къэбэрдейращи, Къэбэрдейм къыщекӏуэкӏ документра, Къэбэрдейм къыщекӏуэкӏ архивращи, ари аргуэрым ахъшэм ехьэлӏа, абы зыгуэрхэр ящӏ, ауэ мащӏэщ ящӏыр. Жызори тхылъ зыкӏэрыдауэ, мис мыуэду тхылъ зыкӏэрыдауэ, тӏэкӏу нэхъ пӏащӏэми, тӏэкӏу нэхъ ӏувми сэ сщӏэмыгъуэрэ. 1090, минрэ революцэм ипэкӏэ щӏэлъщ 1090 апхуэдэу зыкӏэрыдауэ. А 1090-р сурэт ящӏу интернетым къыщӏралъхьэну Тхьэм ещӏэ. Аращ жыпӏэфынукъым. Зэманыр мис аргуэрым зыхэзэрыхьыжащи, иджысту узделэм щхьэкӏэ аргуэрым ахъшэр къэкӏуэн щигъэта, ахъшэр хэмытуэ тэмэму ӏуэхур екӏуэкӏыну. Абы аппаратыфӏ къэщэхун хуей, ар тэмэму трихыуэ. Мысым дэплъхьэ хъунукъым, а тхылъымпӏэр моуэ зыгуэхауэ сэ сщӏэмыгъуэрэ. А тепсэр тэмэму, ӏэджи епхащ абы. Ауэ щӏэх зызэфӏэхьэнукъым, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Ули и сурэтри езгъэлъэгъуащ псалъэм папщӏэ, мис мыпхуэдэ тхылъхэр псалъэм папщӏэ зыгуэр накӏуэу мы тхылъыр къищтэмэ, етӏуанэрей къакӏуэм ули и ныкъуэр къэнэнкъым си гугъэмкӏэ. Идыгъункӏэ хъунщ, зыфӏетхъынщ, зыгуэр хъунщ, зэран хуэхъунщ. Değerli konumuzda bu tip kitapların, arşivlerin kitap olarak, yazılı evrak olarak mı korunduğunu, saklandığını yoksa tarayıcılardan geçirilerek resimlerinin de yer aldığı bir arşiv sisteminin olup olmadığını sordum. Şu ana kadar maalesef yazılı kitap ve dokümanlar şeklinde saklanabildiğini, bu şekilde bir çalışma için teknolojik sistemler ve bütçeler gerektirdiğini belirtti. İnşallah ileriki süreçte böyle çalışmalar da olacak dedi taranması konusunda. Ama diğer Rusya, Leningrad gibi merkezlerdeki arşivlerde böyle çalışmaların olduğunu, fakat önceliklerin yine Rusya ile ilgili arşivler üzerinde olduğunu belirtti. Нтӏэ, Руслан, уэ университетым ущолажьэ. Ди къэкӏуэж щӏэблэр, ди щӏалэгъуалэхэр, ди шыпхъухэр, ди къуэшхэр мы тхыдэ ӏуэхум дауэрэ еплърэ? Къакӏуэу тхылъхэм яужь иту еджэхэрэ, зыгуэрхэр къигъуэтыну яужь итхэрэ? Хьэмэ иджырей зэманым псори тыншыр къигъуэтащи, интернетыр уихэу пцӏы пэж жамыӏэу занщӏэу ар утыку илъхьауэ апхуэдэ системым хэтхэрэ? Ди къэкӏуэ щӏэблэр мы адыгэ тхыдэм техуауэ даурэ и еплъыкӏэр, Руслан? Макъыр бгъэбыдати. Ар гугъу. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ар гугъумэ, япэрау университетым еджэну къакӏуэ сабийхэр, ахэм бзэкӏэ гугъу йохь къапщтэу щытмэ. Урысыбзэри ящӏэн хуей, адыгэбзэри ящӏэн хуей, къыщӏыхуэкӏуа зэджэр икӏи ари зрагъэщӏэн хуейщи, абыхэм щхьэкӏэ къызгуроӏуэ, сэ ар гугъу йохь, абы уелэжьын хуей махуи жэщи. Мыткӏэ мыдрей къэкӏуэжхэр, уей, зи псэ щымыӏэм мыбыкӏэ къэмыкӏуэж, яфӏэфӏщ, сэ сщӏэ мыгъуэр, зопсалъэхэ, зыгуроӏуэхэ, зэрошэхэ, зыкъом зыхуэза зэрышау, абыкӏэ къикӏам яшау, мыбыкӏэ къикӏа яшау, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Аращи, тыншу зыхуэхъу. Мыбы къэкӏуэжахэр икӏи пэжу жыпӏэмэ, гу лъызотэ, пщӏыӏэ нэхъ я тӏысыпӏэхэр щхьэхууэ, кафе сыт зыгуэр къызэӏуахри икӏи абдей ахэр мэкӏуалӏэ, йокӏуалӏэри нэхъ зэпсалъэхэу, нэхъ зэкӏэлъыкӏуэу щытхэщ. Ауэ а къекӏуэкӏхэр къемыкӏуэкӏыуэ дызэкӏэлъымыкӏуэмэ, дызэрымыщӏэмэ, дызыхэмыуэмэ, фӏыкӏи ӏейкӏэм икӏи сэ сщӏэ мыгъуэр, зыгуэри псори зыгурыӏуэ хъункъым занщӏэу, ауэ апхуэдэ къемыкӏуэкӏмэ, дыкӏуэтэнукъым, дыкӏуэтэн щхьэкӏэ дызэрыщӏэн хуейщи, сыту фӏыт зоӏэ къэкӏуэжыр, дызэрыщӏэр. Хуэмурэ, ауэ докӏуатэ, ди ӏуэхур мэкӏуатэ. Университетым тхыдэм теухуауэ къудамэ иӏэ, Руслан, иджы Къэбэрдей университетым? Нтӏэ, иӏэщ. Нэхъ мащӏэ хъуащ, ауэ иӏэщ. Цӏыху апхуэдиз кӏуэкъым, жагъуэ зэрыхъунщи, абы ар хуэдэу зыфӏэгъэщӏэгъуэн щыӏэкъым. Мащӏэщ зыфӏэгъэщӏэгъуэныр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мы архив центрхэм картэ, мо тхылъымпӏэхэм инышхуэ традзахэу хуэдэ, мыхъум тхылъхэм, мыхъум мо дижиталу сурэтхэр яӏэну хуэдэ картэ яӏэ пӏэрэ а пасэрей зэманхэм елъытауэ? Картэ щӏэлъщ, мы ди архивми щӏэлъщ а картэ. 1103 гъэхэм къыщыщӏэдзауэ нэхъыбэу хэлъхэр. Мыткӏэ. Мис мы, ауэ езы архивхэм аткӏэ мыткӏэ зыкъом картэр егъэлеяуэ куэду щыӏэщ. Ауэ къэлъыхъуэн хуей. Ар мыр картэ тебдзэн щхьэкӏэ, интернетым къиплъхьэн щхьэкӏэ, дауэ зэрыжысӏэнур? Интернетым хуиту пщӏыӏэ ин пщӏыуэ уеплъыну къиплъхьэну е хуит уащӏ. Архивыр зейм. Мыхьэнэншэуэ, псалъэм папщӏэ жыпӏэу тебдзэну ухуиту ищӏура. Ауэ интернетым къригъэлъхьэнукъым, абыкӏэ ахъшэ кърелэжьыр икӏи. Сэ сщӏэрэ, абы псалъэмакъи къокӏ. Мис а архивым псалъэмакъ куэдей къокӏ, пэжу. Картэхэм псалъэмакъ куэдей къокӏ мы Кавказым тем более нэхъ егъэлеяуэ, нэхъ егъэщӏауэ. Аращи, картэхэр, мис а картэхэр нэхъ ягъэпщкӏу, псалъэм папщӏэ. Нэхъ ямыгъэлъэгъуэну яужь итщ. Уэлэхьи, бжыгъэр арам, мы ӏуэхухэм яужь итхэр кӏуэхэу тӏэкӏу яужь итын хуейщ, ахъшэ сытми зыгуэрхэр иритын хуейщ, зы системэм иту утыку иралъхьэн хуейуэ солъытэ сэри. Интернетым илъхьэ псори хэт илъхьа, хэт игъуэта, ямытхэу тыркубзэкӏэ kaynakça жаӏэ, ямытхэу езыхэр къагъуэта, езыхэр игъуэта хуэдэ ятхыу утыку иролъхьэ. Ари мыпхуэдэ ӏуэхухэм телэжьыхьхэм я зэран сэ си гугъэмкӏэ, сэ си еплъыкӏэмкӏэ. Руслан, нтӏэ Урыс-Кавказ зауэ и мыпхуэдэ минрэ щийрэ илъэсхэм нэхъыбэ зыдэпсэлъыхьащ, ауэ мы Кавказым нэхъ пасэрей тхыдэм теухуауэ мы архивхэм мыст документ тхылъ зыгуэр хуэдэ пасэрей зэманым и гугъу ищӏу тхылъхэри щӏэт къыщӏэкӏынщ, араӏэ? Щӏэлъщ. Мыбы зы бзаджагъэ хэлъщ урыс тхыкӏэм. Мис мы фэ Тыркум уэсмэн тхыгъэхэр зэрыжыфӏэм хуэдэуэ, мыбыхэм икӏи урыс тхыкӏэр зихъуэжауэ щыта. Мис а пщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм, абы ипэкӏэ щыӏа лӏэщӏыгъуэхэм я тхыкӏэмрэ абы иужькӏэ къекӏуэкӏа тхыкӏэмрэ зэщхьым икӏи мыткӏэ щыӏэр пщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм щыӏэхэм щыӏэ укъеджэфыну щытмэ, тӏэкӏу уесэмэ, тӏэкӏу зебгъасэмэ, укъеджэфыну, къипхыфыну щытмэ, абы ипэкӏэ щыӏахэр тэмэму къипхын щхьэкӏэ ухуеджэн хуей, фӏыуэ ухуеджэн хуей лэжьыгъэ, абы зы гуп елэжьын хуей. Къиплъхьэ мэхъу, сэ сщӏэмыгъуэрэ, сэ схуэдэу уэр-уэру зыгуэр зэбгъэщӏэжауэ, уей мыдей итыр мырам жыпӏэу птхыуэ къытебдзи хъунущ. Ари хъарзынэщ, ари лэжьыгъэщ. Ауэ зыми укъимыгъэкъуэншэжын хуэдэу, мыдей пцӏыуэ къибджыкӏат жиӏэу мыбы симыщӏын щхьэкӏэ, мис абы хуеджа цӏыху уиӏэу а цӏыхухэм зрадзэкӏыу щытын хуейщ а лэжьыгъэхэри. Щыӏэщ. Ауэ къэбгъуэтын копие пщӏа нэмыщӏкӏэ пщӏэӏэ, абы иджыри къеджэн бгъуиӏын хуей. Гурыӏуэгъуэщ. Değerli konuğumuza sadece 1800'lü yılları kapsayan arşivler, kitaplar, belgeler değil de daha önceki dönemlerde Kafkasya'nın kadim tarihiyle ilgili belgelerin, kitapların yer alıp yer almadığını sordum. Tabii ki bu şekilde arşivlerde kaynakların yer aldığını, özellikle 1800'lerin ortasından önce kitapları okumak için, eski Rusçayı okumak için özellikle o dili ve o yazını bilmek gerektiğini belirtti. Aynı şekilde bu tip belgeler mesela Osmanlıca yazılıyor, Arapça yazılıyor, diğer İngilizce yazılıyor, diğer belgelerin hepsini de okuyabilmek için ayrı bir emek, ayrı bir bilgi ve ayrı bir insanların veyahut da bilginin de olması gerektiğini belirtiyor. Veyahut da bu çeviri anlamında özellikle okuma, çevirme, anlama, tekrar derleme anlamında ki trafiğin daha da arttığından dolayı çalışan grupların, çalışan insanların biraz daha grup şeklinde çalışması gerektiğini belirtiyor. Ruslan se wupse wupsit wupse Упщӏэ. Упщӏэ тӏу гъэнауэ сiyasi нтӏэ уэри зэрыжыпӏаси мы архивхэм тхылъхэм зы лъэныкъуэр Мэзкуу щыӏэс, зы лъэныкъуэр Петербург щыӏэс, зы лъэныкъуэр Истамбыл, Стамбыл щыӏэс, зы лъэныкъуэр Налшык щыӏэс, зы лъэныкъуэр Тифлис щыӏэс, зы лъэныкъуэр Адыгей, Налшык, Къэбэрдей, Осетия, а Кавказ республикэхэм ягуэшауэ щытщ. Мыпхуэдэ ӏуэхухэм телэжьыхьхэм, псалъэм папщӏэ уэри адыгэ тхыдэм теухуауэ уолажьэ. Псалъэм папщӏэ Тыркуми, Европэми, Урысейми сытми, дунейм псоми мыпхуэдэ адыгэ тхыдэм яужь ит гупхэри щыӏэс, лэжьыгъэ къищтахэри щыӏэси, мыхэр тӏэкӏу гъунэгъу хъуауэ зэгъусэу лэжьэну хуэдэ, зы системэм итыну хуэдэ лэжьэну хуейкъэ уэр, дауэрэ уи гупсысэрэ? Псалъэм папщӏэ, уэ зыгуэр къэбгъуэтащ, ауэ сэ ар золъыхъуэ илъэс мин лъандэрэ. Сэ куэд лъандэрэ сиӏэу къэзгъуэтауэ зыгуэр, уэркӏэ алэмэтыр зыгуэр, уэри улъыхъуэ къыщӏэкӏынщ. Сэ сиӏэм сыӏыгъыр уэ плъагъумэ, уэ жызӏэри Къэбэрдей университет ирехъу, нэхъ центрхэм елъытауэ жызоӏэ. Апхуэдэ зы систем хъун хуейӏэ, дыхуэныкъуэ уэркӏэ? Нэхъ упщӏэфӏ дыдэр жыпӏа. Мыбы ӏэмал яӏэкъым, дызэгурымыӏуэмэ, дызэмызэгъмэ, мыбы зы ӏуэхур дэдмыгъэкӏмэ, ӏэмал яӏэкъым, ди ӏуэхур кӏуэтэнукъым. Дапхуэдиз сыхуэза, тхыдэм елэжьу зыгуэр и фӏэщу елэжьа, зыхуихьэса, зыкъом зэуӏу ищӏыр икӏи зэшэзэпӏэу къытохуэ малӏэр икӏи абы къызыхуихьэсар мэкӏуэдыж. Е и унагъуэм хуейкъым, е зэ зыщӏэмыгъуэрэ тэмэму зэрахьэкъым, е сыткъым. Апхуэдэу кӏуэдыжа ӏэджэ сыхуэза, цӏыху ӏэджэм лэжьа и гъащӏэ псом зыхуахьэсар кӏуэдыжу зэшэзэпӏэу кӏуэдыжа зыкъом къэхъуа. Аращи, дэ ӏэмалу диӏэр зыщ. А тхылъымпӏэм тедзауэ къыдэдгъэкӏыр ари хъарзынэщ, ари фӏыщ, ари зыгуэркӏэ зэ сщӏэмыгъуэрэ зылъэӏэсынщ, ауэ мы дэ дызэзыбгырыдзам теухуауэ, адыгэ зэзыбгырыдзам теухуауэ дызылъэӏэскъымэ. Дызылъэӏэсын щхьэкӏэ зы сайт, интернет сайт щӏауэ, а интернет сайтым программэ гуэр къыгупсысауэ щыӏэщ ахэр. Мис абы цӏыху къэс документ къигъуэтыр абы ирилъхьэуэ зы гуп щыӏэщ, ар изылъхьэн зэ сщӏэмыгъуэр, абы зыгуэр езыхьэлӏэн икӏи пщӏыӏэ. Сэ сиӏэр абы естыну псалъэм папщӏэ апхуэдэ сайт зэпэщ хъумэ. Мис а сайтым е сом гуэр иритуэ уэ узыхуейр къипхыуэ. А документыр зэрыщытым хуэдэу иболъхьэ зэ сщӏэмыгъуэрэ. Документ, тхылъ, архив документ сэ къэзгъуэта, уэ къэбгъуэта, псори абы зыдолъхьэ, абдей псори щызыдогъэпэщ. Ар программэ щыӏэщи, абы зригъэзэхуэнущ а псорикӏ. Зыгуэр хуеймэ, е сом гуэр иретрикӏи къещтэ, пуду зэфӏэкӏынущ. Нэхъ пуду зэфӏэкӏыну модэ уэ Тыркум укъикӏыуэ Москва укӏуэу документ къэбгъуэт нэхърэ сэ ислъхьа документыр къипхыуэ сомищ ептымэ нэхъ тыншщ. Мобдей псалъэм папщӏэ минищ тебгъэкӏуадэ нэхърэ. Е нэгъуэщӏуи хъуну пщӏыӏэ, сэ документ сиӏэр изолъхьэрикӏи изотрикӏи, абы документ иӏэр къызетрикӏи, а сайтым илъыр нэхъ мэбагъуэ, нэхъыбэ мэхъу. Мис апхуэдэу зэдгъэпэщмэ, фӏыуэ сэбэп дыхуэхъунущ, дызыхуэхъунущ. Тынш хъунущ, фӏыуэ ди ӏуэхур нэхъ тынш хъуну. Нэгъуэщӏ ӏэмал яӏэкъым. Иджысту мы интернетым зы сэбэп гуэр къыдэкӏын хуейщи, а сэбэпыр къыдэмыкӏмэ, сщӏэкъым сэ итӏанэ зэрыхъунур. Упсэу Тхьэразэ пхухъу упщӏэм щхьэкӏэ упщӏэ хьэлэмэтщ. Değerli konuğumuza şunu sordum değerli izleyenler. Şimdi örnekleyecek olursak mesela bendeki bir belgeyi, bende uzun süredir var olan bir belgeyi, bulduğum bir belgeyi belki kendisi yıllardır arıyor. Kendisi için oldukça öneme haiz bir belge olabilir. Bunun gibi Nalçik'te olan bir belgeyi belki Londra'daki, Londra'da olan belgeyi burada İstanbul'dakiler, yani kişi üzerinden ziyade kurumlar üzerinden, araştırma merkezleri üzerinden örnekleyerek diyorum bunu, de olabilir. Birisinin bulduğu şeyi başkasının tekrar bulmak için zaman harcamasına gerek kalmadı. Bu tip evrakların, belgelerin ortak bir merkezde yer alması, birlikte çalışabilecekleri bir ortamın, sistemin oluşturulması hakkındaki düşüncelerini sordum. O da şu ana kadar sorduğun en derin ve en güzel değerli soruyu sordun diye belirterek başladı ve benim için anlam ifade eden soruyu sordun dedi. Evet, bazı kitapları, çalışmaları, arşivleri bir taraf bir kesim bulurken diğer bir kesim bunu bulmak için zaman harcayabiliyor. Sadece zaman mı? Tabii ki hayır. O belgeyi bulmak için, aynı belgeyi bulmak için aynı ve daha fazla zamanla birlikte maddi imkanları da harcamak durumunda kalıyor. Bundan mütevelli bunu bu şekilde çalışmaları icra eden kurumlar, kişiler, araştırmacıların belli bir ortak merkezde birleşerek belli bir ortak iletişim ağı, daha doğrusu iletişim ağını oluşturarak Bu buldukları arşivleri gerek resim gerek belge vesaireler şeklinde yükleyerek birbirlerinin paylaşımını açarak, tabii ki bunun da farklı yolları olabilir diyor. Ücret karşılığı olabilir, belge karşılığı olabilir, becai şeklinde olabilir. Sen bana 10 belge ver, ben de sana 10 belge vereyim şeklinde olabilir. Veyahut da o aradığı konuları belirtir, bu da aradığı konuları belirtir. Karşılıklı ellerinde olan belgeleri değiştirebilecekler gibi birçok şekilde, birçok varyantla bunları paylaşabileceklerini ve böyle bir sistemin muhakkak olması gerektiğine vurgu yapıyor. Böyle bir çalışmanın yapılmadığı sürede zaman kaybı, maddi imkanların kaybının olduğuna özellikle dem vurdu. Ayrıca mesela bazı insanlar, bazı yerler buldukları arşivleri topluma yansıtmadan kendisinde saklıyor. Bunun da belirli bir mantık çerçevesinde ele alırsak mantıklı kısımlar olabilir ama mesela örnekleyerek burada diyorum, tabii ki demedi. Bendeki evrak, mesela Mole Levent'teki evrak ben ölünce kaybolup gidecek. Yani bir anlam ifade etmeyecek. Bundan dolayı da bu tip arşivsel dokümanların özellikle bir sistem çerçevesinde çalışmamız gerektiğini belirtiyor. Bu şekilde zaten çalışan insanların sayısı az, grupların sayısı az, kurumların sayısı az. Neden olmasın diye ben ekliyorum. Yani olmalı diye kendisi de diyor. Bir yurttaş olarak ben de olması gerek diyorum. Bunun altında tabii ki şartları yine konuşurlar. Dediğim gibi farklı varyasyonlarla, varyantlarla belge değişimi vesaireler. Bunu kendi aralarında şey yaparlar ama bu insanların hızını daha da arttıracağına inanıyor kendisi. تكسرك حاسم Ruslan وبش أحد أثمج بار مش حكى تكاد ترمس شون سيزاس من بيلساوا وبسو Ruslan iki ses yeptikem xoza ve wubşa yestun pejzenme mı wubşa yestin yezmetin jzo kodres gubşisas awa yestin sejzem awa ja شحنقوا شهاري دونيم شيس جزو شاكوك نكي زي شابخا يستن سويس روسلا سسي شحم قريقوا زغورسمس автобусым ке шекум дыкӏуауэ гупу къэдгъэзыжым щыгъуэ зы унагъуэ щыӏэт. Фэ щӏэпхъуэжахэм фащыщ жаӏащ. Абы ипэ сыкӏуам зы нэхъ сэ сынэхърэ нэхъ щӏалэгъуалэ зыгуэр мыс жаӏащ. Лӏо Тыркум ящӏ нэмэзыр нэхъ къабыл, Тхьэм нэхъ, Аллахьым нэхъ къабыл хуищӏу, мыбы фыщӏ нэмэзыр къабыл имыщӏу абы щхьэкӏэ фыкӏуа. Зы лъэныкъуэри нэмыщӏ зыгуэрхэри жаӏэнкӏэ мэхъу мыхэр, жаӏэхэр дысхуэзэ. Мыхэр мыпхуэдэ фи школхэм, егъэджапӏэхэм мыпхуэдэ ирагъаджэхэу ара? Хьэмэ мыпхуэдэ псалъэ макъхэр щыӏэу пӏэрэ? Цӏыхухэр сыту мыпхуэдэ гупсысэр жаӏэнкӏэ хъунщ зы Урей дыдейкӏэ щыӏэм мыбдей дэр-дэру дызопсалъэ, дэр-дэру дыкчэнджэщри уэлэхьи ӏейри дыдейм, дахэри дыдейм, сэ еплъыкӏэр аращи. Зы лъэныкъуэри къэбэрдейхэр езыр-езырхэу кӏуахэщ. Мыстыр зэрымыпэсу езырхэр къатегурэ мыстым кӏуахэщ. Хьэжрэт зо. Османлы, Оттоманым, Тыркум, Анадолэм къэкӏуахэщ хуэдэу. Псалъэ къатхэри хэтщ. Мыхэм хэту адыгэри хэтщ нэхъ тхьэмыщкӏагъэр арам уэлэхьи сэркӏэ. Сытми мыхэр даурэ хъурэ, даурэ хэкӏрэ, уи еплъыкӏэр дахуэдэ. Мыхэр тхыдэм хуэзэу зыгуэрэ. Уи адыгэ гупсысэмкӏэ иужькӏэ тхыдэм телэжьыхь هو мыпхуэдэ мыстхьэм сыт жыпӏэфын, Руслан? Кӏыхь зысщӏыну сыхуейкъым, жаӏэ, абы теухуауэ. Делагъэ ӏэджи къокӏуэкӏ. Делагъэ ӏэджи жаӏэ лъэныкъуэ псомкӏи зыгуэрми зыгуэр делагъэ жызымыӏэ зыри хэткъым, ауэ сытым дей щхьэгъэузыр, хьэбыршыбырыр нэхъ ину мэкӏий. Абы и макъыр нэхъ зэхыбох нэхъ ину зэрыкӏийм щхьэкӏэ. Аращи, абы жиӏэр псоми жаӏэу пӏэрэ жыпӏэу уохъу. Цӏыху зытӏущ, апхуэдэу щхьэгъэуз зытӏущ кӏиин щӏадза нэужькӏи, абыхэм адрейхэри зытраху мэхъу. Ауэдэу щытын хуейкъымэ. Икӏахэмикӏ лӏыгъэ яхэлъу икӏауэра, икӏам сэ зыкъомрэ си щхьэкӏэ зыкъомрэ сегупсыса щӏикӏар лӏо жысӏэр икӏи. Щхьэхуитыныгъэр нэхъ япэ ирагъэщати икӏауэра. Я щхьэр ягъэлъэхъшэну хуейтэкъыми икӏауэра. Ар уэ бгъэкъуэншэнуэ абы нэхъ ӏуэхуфӏ къыщилъыхъуэну икӏащ жыпӏэнуэ емыкӏущ ар. Мыбы къэнахэри ещхьыркъабзэуэ сэ сщӏэмыгъуэрэ, ари къызыхэкӏари, ари зы ӏуэхум къыхэкӏа, имыкӏыфа къыхэкӏа, нэхъ жыжьэ гупсыса къикӏа къыхэкӏагъэнкӏэ хъун, апхуэдэуи жыпӏэ хъуну хъун, нэхъ и щхьэр зыгъэлъэхъшэфар къинауи жыпӏэ хъуну. Абы еплъыкӏэ ӏэджи хэлъщ. Цӏыху къэс, хьэл къэс зы еплъыкӏэ зырыз иӏэщи, бгъэкъуаншэ хъунукъым. Ди япэ итахэр дэ зэрыдгъэкъуэншэну, ди япэ итахэр зэрыдгъэкъуэншэну дауэ? Къэнами, икӏами, Къэбэрдейми, абзэхми икӏи абазэми сыт иӏисми, дэ ди япэ итахэр зэрыдгъэкъуэншэну дауэ? Абыхэм я ӏэбжьанэ ласкӏэм дриуасэкъым дэ къапщтэу щытмэ. Абыхэм яхузэфӏэкӏа дыхузэфӏэкӏаӏым. Нобэ къыздэсым дэ адыгэщ жытӏэу зыдгъэпагэу дыщӏыдэтыр абыхэм къалэжьа лэжьыгъэра амыхъу, дэ къэдлэжьа хэлъураӏым абы. Ну, дэи зыгуэр хэтщӏыхьа хъунщ абы, ауэ зыщӏэдгъэпагэу дыщӏыдэтыр абыхэм зрагъэпэщаращи, абыхэм дэ дытепсэлъыхьынкӏэ къытлъыскъымэ. Апхуэдизу дыщылӏыфӏкӏэ, апхуэдизу абыхэм дытепсэлъыхьыну къыщытлъысу къыщытщыхъукӏэ, дэ зыгуэр дывгъэщӏэф. Зыгуэр, абыхэм яхузэфӏэкӏа гуэр, абыхэм къагъэнар ноби ныжэби тхуэшхкъымэ, тхуэгъэныщкӏукъымэ, тхузэгъэпэщкъым, тхузэтегъэувэжкъымэ. Апхуэдэ гуэр зэдвгъэпэщыф иджыпсту псохэм. Ди бынхэм хуэдвгъанэ, ди адэ ди анэм, ди адэ ди анэм дропагэ жаӏэуэ ди бынхэр, ди быным я быныжхэр дунейм тетыну тхузэфӏэвгъэкӏ дэ. А ди япэ тетхэм дытемыпсэлъыхьуэ. Ара жысӏэну сызыхуейр. Уэли тхьэразы пхухъу, Руслан. Псалъэ дахэ жыпӏащ, кӏийм и макъыр нэхъ зэхыбохыр жыпӏащ. Нэхъ цӏыхухэр зэхихох, ауэ ар пэжыгъэу аракъым. Уэли екӏур жыпӏам абдей. Пэжщ, пэжыгъэ хэлъщ. Ну, тӏэкӏу егъэлеяуэ жысӏам схуэбгъэгъун, абы щытепсэлъыхьым дей тӏэкӏу къысфӏыдеху. Уэли сэри арам щхьэныкъуэ жесӏащ, зыгуэрхэр жесӏащ, зыкъом жесӏащ. Уэли зы лъэпкъым цӏыхухэм елъытауэ уелъымэ, абы цӏыху тэмами хэтщ, цӏыху мыхъумыщӏэри хэтынкӏэ мэхъу. И еплъыкӏэр нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэнкӏэ мэхъу, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэнкӏэ мэхъу. Аращи, зым жиӏэр, зым и еплъыкӏэр лъэпкъым псоми хуэбгъэзэнур сэркӏэ емыкӏущ. Ныджы мыпхуэдэ псалъэхэр адыгэхэр жиӏэмэ, ар сэркӏэ нэхъ емыкӏущ. Ар жиӏэри адыгэщ, тезыр мысту ауан ищӏу адыгэщ. Ар емыкӏумэ, абы напэншагъэ ищӏамэ, ари уи напэншагъэщ. Аращ кӏэщӏу жытӏэнумэ. Мыбдей псоми йоплъэхэри, мыбдей си еплъыкӏэри жезыну сыхуеяуэ аращ. Хьэщӏэр уэращ, ауэ сэри си еплъыкӏэр жесӏащ. Къармэкъуэ Адыгэ итхащ. Мы лъабжьэм тхахэр уеджэфрэ, уэ плъагъуфрэ? Тыркубзэ зэрытхар ищӏагъуэ. Термес сщӏынущ, ауэ адыгэбзэ упщӏэхэр диӏащи, ар седжэнум тӏэкӏу гугъу зехьэнущи аращ. Къармокъуэхэмрэ Къармокъуэхэмрэ Къармэхэм я благъэ хуэдэ зы благъэ ящытыныгъэ хуэдэ зыгуэр яӏэу пӏэрэ жиӏэу еупщӏ езыр. Къармокъуэ ящыщу ди лъэпкъыхэм зыр и цӏэр сщӏэм. Хъыбар щыӏэщ, апхуэдэ хъыбар щыӏэщ, ауэ а хъыбарыр документкӏэ къыхэщу къысӏэрыхьакъымэ. Икӏи мы Къэбэрдейм ис Къармокъуэхэмрэ Къармэхэмрэ дызэблагъэщ жаӏэу зэкӏэлъыкӏуэу апхуэдэу щытуи ари къысӏэрыхьакъым. Karmakwa diye eğer anlamadıysanız Karmakwalarla Karmelerin akraba, bilaga olduklarına dair bir söylence mevcut. Fakat bunun dokümanlara, tarihi verilere, arşivlere dayanan bir söylev olmadığını veya da denk gelmediğini belirtiyor. Bu şekilde bir söylev var. Ama ne kadar doğru Allah bilir. Bu benimle ilgili bir soru, konumuzla değil. Nalçik'e otobüsler yapılabiliyor mu demiş. Belki merak edenler olabilir. Önceki yılın Şubat ayından beri Gürcistan sınırını kapattığı için otobüs seferleri yapılamıyor. Kara ulaşıma tırlar haricinde tamamen kapalı sınır halen. Zigor'um ha zigor Ser وقف Ruslan. Да. Жысӏэнщ мыбы и жэуапыр. Мес дыщыпсалъэм дытепсэлъыхьа жытӏащ абы. Мыбы мы къыщӏытездзэм сызэрыщыгугърэ къытездзэхэр япэрауэ къытрадзаӏым, зэи дунейм къытехьаӏым, зыхэдмыхыха ӏуэхугъуэщ хэзгъахьэхэр мы тхылъхэм. Сызэрыщыгугърэ абы зыри сысей хэзгъувэӏым зэрыжысӏащи, си псалъэ хэзгъувэӏым, архивым зэритым ещхьыркъабзэу документыр а дэфтэрыр зэрыщытым хуэдэу къытездзэурэ. Сызэрыщыгугъыр цӏыхум къищтыуэ мис зы тхылъ къыдэкӏауэ щыӏэщ советскэ зэманым, совет зэманыр къыщекӏуэкӏам щыгъуэ тхылъ къыдэкӏауэ щыӏэщ, абы документ гуэрхэр итщ. Абы иратха документхэм зэрыхъукӏэ политикэ ӏуэхущ ар икӏи а къекӏуэкӏа зэманыр зы лъэныкъуэкӏэ къагъэлъэгъуэну яужь итщ абыхэм. Зы еплъыкӏэкӏэ, езыхэр къызэрикӏ еплъыкӏэкӏэ. Иджы мис а документхэм сэ си документ, а зэманым къекӏуэкӏа документ, ауэ нэгъуэщӏ дунейм къытемыхьахэр ар гъусэ схуэсщӏым дей цӏыхум и еплъыкӏэ нэгъуэщӏ щӏыжыну зыхуей. Мис мы иджысту дызытепсэлъыхьаращи пщӏыӏэ, мо икӏар хьэбышыбыр, къэнар хьэбышыбыр жауэ зытепсэлъыхьыр, ар къызыхэкӏыр мис а документ я цӏыху ялъэгъуам къытхэкӏыурэ. Мобы зы илъэгъуащи зы еплъыкӏэ иӏэщ, мыдрейм нэгъуэщӏ илъэгъуащи нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэщ. Айтӏур зыгуэплъхьэжмэ, еплъыкӏэ тэмэм къыхэтхынуращ абы. Ди тхыдэм и пэжыпӏэр цӏыхум къилъагъуну зыхуейуэра. Сэ жызмыӏэуэ, Къармэ Руслан жиӏащ жиӏэмэ, ар зыми щыщкъымэ. Ауэ документ дэфтэрым итауэ ар къокӏ жыпӏэмэ, ар нэгъуэщӏ, ар зыщӏыпӏи зыми хуэхьынукъымэ. Мис ара абы къыхэсхыну яужь ситыр, цӏыхум езгъэлъагъуну яужь ситыр ара. Уэ жыпӏэраӏым, сэ жысӏэраӏым ӏуэху зытетыр. Документ а зэманым щыӏа документым итра пэжыр икӏи абы мис абы цӏыхум езыр езгъаджэу езым пэжыр хезгъэхыжынура сызыхуейр. Ара къыщӏыдэзгъэкӏыр. Гурыӏуэгъуэу жысӏауэ пӏэрэ? Ахай, ахай, гурыӏуэгъуэщ. Ниги мыбдеж сурэтыр хуэзакӏэ зы документ архив тхылъ зыкъом къыдокӏ ниги Тыркуми, Руслан. Аращи, мыбдей сурэтри тетси, уэ утха тхылъхэм зыращ мыр си гугъэмкӏэ. Мыр жыпӏэура, нтӏэ? Нтӏэ. Иджы нэтыным япэм жесӏат мыр щапхъэу. Аргуэру мы ӏуэхум Мэздэгум теухуауэ 1193 илъэсымрэ 1142 илъэсым я зэхуакум и гугъу ищӏу Владикавказ, Тифлисым, Тифлис, Владикавказым, Ищхьэрэ Осетием лэжьа езыр мыадыгэу ди дэм жиӏэу ди шыпхъу диӏэси, абы тхылъыр дыгъуасэ къэсщэхуащ. Седжакъым пэжу зэнымэ, и кӏуэцӏым мыр итщ хуэдэ жезыфынум, ауэ Мэздэгум елъытауэ мис уэ утыку иплъхьа зэманым нэхъ ипэ зэманыр иту документ тхылъщ. Уэ жыпӏам къокӏуэ мыри. Уэ зы зэман хиубыдэ утхащ, мис Тыркуми мыр къыдэкӏащ. Мыр зы тщӏын хуейщ. Нтӏэ, ар псори зэуӏу щӏын хуейщ зэгъусэу. Руслан, тхылъ дапщэ утха уэ, псори русыбзэ? Псори урысыбзэщ. Зы тхылъым фольклор жыхуаӏэр зытепсэлъыхьахэр адыгэбзэкӏэ хэзгъэхьауэ зы хэтщ. Адыгэбзэкӏэ гугъущ уелэжьыну. Мо а хьэрф зэгуэтхэм теухуауэ абыхэм и ягъэкӏэ гугъу ӏейщ уелэжьыну икӏи зэманышхуэ пфӏехь. Итӏанэ мо архив документхэр урысыбзэ псорикӏ. Ар адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏыжынуэ мыстыр ехъуэж, и мыхьэнэр ехъуэж адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏыжым икӏи. Хъунущ зэбдзэкӏыж, ауэ куэд ӏейрэ уелэжьын хуей абы. Абы апхуэдиз зэманкӏи пэжу жысӏэнщи, мылъкукӏи сыкъикӏынукъымэ, схузэфӏэкӏынукъымэ. Схузэфӏэкӏыну мыра, мыуэду зэрыщытым хуэдэу къыдэзгъэкӏынущи, къыдэзгъэкӏыура. Мы къитхам зэ сыкъеджэн зэ. Гурыӏуэгъуэщ. Къайсэр къалэм Уэтей Умар тхащ. Лъабжьэми уеджэми Тыркум къакӏуэхэм елъытауэ псори дгъуэтыну пӏэрэ? 1190 1142 гъэм Узуняйлэ адыгэхэр къыщикӏахэр жиӏэу. Псори бгъуэтынукъымэ. Бгъуэтынущ, ауэ куэдыӏуэрэ улъыхъуэн хуей. Ар зы етӏуанэр, ауэ мис а нобэ дытепсэлъыхьат пщӏэ абы мыдей хэмытуэ. Зы сайт гуэр къызэӏуахауэ щыта, зэрагъэпэщауэ щыта урысым. Илъащ, хуиту илъа 1104 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1142 гъэм нэс икӏа адыгэ икӏахэм я спискэхэр жери, я хъыбархэр жерикӏи, сайт гуэр къызэӏуахри, абы иралъхьэн щӏадзэри, сщӏэкъым ар къыщӏыхэхъыжьар, зыгуэркӏэ къахэхъыжьэрикӏи, ящӏын, елэжьын щӏадзэрикӏи, дэфтэр куэд ӏей къралъхьат абы. Краснодар ей, Москва ей, сэ сщӏэм, уэр нэгъуэщӏу зыкъом къралъхьати, зы илъэскӏэ щыта ар хуитуэ. Абы иужькӏэ зыхуащӏыжауэ щыта. Иджы кърахьэжьэжыну, дунейм къытрагъэхьэжынурэ трамыгъэхьэжынурэ и пэжыпӏэр сщӏэкъым. Ауэ щыӏэхэщ, зыкъом щыӏэщ, куэд ӏей щыӏэщ, аткӏэмкӏэ хэугуэшауэ щыӏэщ. Зыгуэрхи тездза, спискэ гуэрхи тездза, спискэ гуэрхи, ну, мыуэдэ икӏахэм я гупхэм я цӏэ, я унэцӏэхэр щыӏэхэщ, зыхуэхьэсауэ тедзэн хуейуэра. Уэтей Умар Kayseri'den Türkiye'ye gelenlerin hepsini kapsayacak şekilde belgelere ulaşılabilir mi diye sormuş. Özellikle 1856-1865 zaman sürecinde Uzunyayla gelenler konusunda hakkında diye sormuş. Konuğumuz ise elbet ki birçok farklı noktada bu konuda farklı yerlerde belgeler, kitaplar mevcut. Fakat araştırmak gerekli. Tesadüfen, bunu ben ekliyorum, öyle demedi ama tesadüfen ilk baktığınız arşivde de bu tip belgeleri aradığınız özel bir şeyse ulaşabilirsiniz, rast gelebilirsiniz. Biraz daha zaman sürecek araştırmalar içerisinde de karşılaşabilirsiniz diyor. Ayrıca ondan sonra şeyi ekledi. 1860 ile 1864 yıllar arasındaki aileleri, istatistikleri, bilgileri, arşivsel dokümanları, belgeleri, evet arşivsel belgeleri yayınlayan bir internet sitesi açılmış daha önceki yıllarda. Fakat bir yaklaşık bir yıl kadar bu bilgileri paylaştıktan sonra nedendir bilinmez paylaşımlarına ara vermek durumunda kalmış. Şu anda sayfa kapalıymış. O sayfa açık olsaydı oldukça güzel olacaktı. Vavageme Ruslanmır. Мыбы жиӏэр ӏэджи къыдэкӏащ, ауэ цӏыху я еплъыкӏэр зыхуэдэӏым, жи, къыдэкӏхэм. Игъукӏат-тӏэ. Дызытепсэлъыхьыр ара, жытӏэр ара. Ар зыхуэдэнкӏэ япэрауэ ӏэмал яӏэкъым, зытхам теухуащ абы и еплъыкӏэр. Тӏэ, архивым къыхэхыжара апхуэдэ еплъыкӏэ зырыз къызыхэкӏыр. Ауэ иджыри зэ жызоӏэр икӏи тхыгъэр, архивым и тхыгъэр зым зы еплъыкӏэ иӏэщ зытхам, адрейм нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэщ. Урысым зыуэ итха, уэсмэным нэгъуэщӏу итха, англичаным нэгъуэщӏу итха. Дэ ди гупсысэкӏэри зытехуа хъуа. Мис мыбы къыщалъхуахэм, мыбы щапӏахэм еплъыкӏэр нэгъуэщӏ, Тыркум щапӏахэм еплъыкӏэ нэгъуэщӏ, Америкэм къыщыхъуахэм еплъыкӏэ нэгъуэщӏ. Аращи, ар псори зэщыщ тщӏын щхьэкӏэ, дызэгурыӏуэжын щхьэкӏэ, дызэрыгъуэтыжын щхьэкӏэ, мис а архивым хэлъ тхылъымпӏэхэр зэрыщытым хуэдэу теддзурэ а теддзам урысым мыр итха а гъэм, уэсмэным мыр итха а гъэм, инджылызым мыр итха а гъэм жытӏэурэ зэпыдгъэувэмэ, мис итӏанэ и пэжыпӏэр къэтщӏэнура, пэжыр итӏанэ дытепсэлъыхь хъунура нэхъ ещхьууэ. Нэгъуэщӏу иджыри мис иджысту традзэр уэсмэнымкӏи традзэр икӏи сэ сызэреплъымкӏэ, мы Урысейм традзэми сызэреплъымкӏэ объективну щыткъым, мысту щыткъым, хуиту щыткъым. Мыбы иджыри зэ тызогъазэри, мыбы дыщапӏахэм ди еплъыкӏэр зы лъэныкъуэкӏэ яхуащи, а документхэр къыщыхэтхым дей, сэр дыдэм къыщыхэсхым дей, тӏэкӏу ӏушу къыхэсхынкӏэрэ хъуну. Мыр нэхъ пэж жызэу къыхэсхыр тӏэкӏу ӏушу къыхэсхынкӏэ хъуну си гъэсэкӏэм елъытауэ. Уэсмэным щыӏэри апхуэдэ къабзэу къэхъункӏэрэ хъуну зыгуэр. Ауэ мис ахэр зэпыдгъэувэжмэ, хуэмурэ зыхуэтхьэсу нэхъыбэ тщӏыхукӏэ, нэхъыбэ тщӏымэ, а нэхъыбэм къыхэкӏыну мыгъуэ дапщэщ къыхэкӏым икӏи ди фӏыр, дызыхуейр. Ара дызэкӏуэлӏэн хуейр, дызылъыхъуэн хуейр ара. Мыр щӏэ. Къэгъанэ. Щӏэгъанэ. Зэхэсхкъым зо. Езыр Къайсэр щыщу Хьэтыкъуей ныбжьэгъу Къуэджэли къалэм щыпсэу Гёкхан еупщӏащ. Мы архивхэм лъэпкъ дамыгъэхэм теухуауэ тхылъхэр, документхэр щӏэлъу пӏэрэ? Ахэм дынэӏэсыфыну пӏэрэ жиӏэу еупщӏ Гёкхан. Щыӏэщ, хуэмурэ дунейм къытехьэнущ, ауэ зэтещыпыкӏауэ лъэпкъ къэс пщӏа моуэ модэу узэрыщӏыхьу занщӏэу укъыкъуатыну зыри щыӏэӏым. Gökhan damgalarla ilgili kaynakların olduğunu belirtti konuğumuz. Araştırılması gerekiyor dedi. Tam sonunda da kaçırdım. Kadir езыр Жыласэнэшу Анкъэрэм щыпсэу ди нэхъыжьыфӏ Къадир еупщӏащ: Хэкум щыӏэу тхыдэтх дапщэ щыӏэрэ? Тхыдэтх куэд щыӏэщ, ауэ нэхъыбапӏэр мис а зэрыжысӏам хуэдэуэ советский властым игъэсауэ щытащи, я еплъыкӏэр тӏэкӏу дигу иримыхьынчӏэ хъуну. Абы нэхъ тету, абы нэхъ ирихьэкӏыу а документ къытрадзауэ советскэ власть къыщекӏуэкӏыхукӏэ къытрадзауэ щытахэр нэхъ ящӏэу щытщи, абыкӏэ нэхъ ириӏуэнтӏэкӏыуэ щытынчӏэ хъуну. Адыгэбзэкӏэ тха архив сыт щыгъуэ къыщежьэнур жи? Адыгэбзэкӏэ тха архив къежьэн щхьэкӏэ птхын хуей, уелэжьын хуей. Лэжьакӏуэ диӏэн хуей. Елэжьынрэ тхэнрэ диӏэӏым адыгэбзэкӏэ. Адыгэбзэр сыт хуэдэ хьэрфкӏэ тхынми нэгъуэщӏынмикӏи абы нобэ къыздэсым дызэгурыӏуа. Аращи, ӏэджи хэлъщ абы. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ псоми нэсыфӏэкъым, ауэ зыхуейхэр, зымыхуейхэр ари сщӏэм тэмэму, ауэ мыр къэрал гупсысэу тӏэкӏу къэралым и унафэмрэ хуитыныгъэ къару къриту ягъэлэжьэн хуейуэ зыгуэр сызэрылъэпӏымкӏэ. Псалъэм папщӏэ, уэрамым адыгэбзэ щыӏэщ Къэбэрдейм, ауэ мо тыкуэнхэм, магазинхэм соплъри нэхъыбэр урысыбзэщ, нэхъыбэ дыдэр. Уэрам газетхэр сыт псори урысыбзэщ, документхэр, тхылъхэри урысыбзэщ, ауэ адыгэбзэри ди бзэщ, ныги къэралыбзэщ, уэрамыбзэ мыхъуу къэралыбзэщ ныги законы. Ари тӏэкӏу къэралхэм унафэ къритыну зыгуэр хуэдэ къысщохъур сэ. Уи щхьэ фӏыуэ умылъагъужуэ зыми фӏыуэ укъилъагъуну. Уи щхьэ фӏыуэ плъагъужуэ, абыкӏэ урипагэу, укӏиину хуейуэраӏым, урипагэу щытмэ, уи бзэр фӏыуэ плъагъужмэ упсэлъэнущ, тыкуэным фӏэплъхьэнущ. Тыкуэныр бизнесщ. Бизнесым япэ итыр ахъшэращи, ахъшэ къэблэжьын щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ фӏэбдзэмэ, адыгэ фӏэкӏа къыщӏэмыхьэнкӏэрэ хъуну. Мыбы урыс дэсщ, къущхьэ дэсщ, сэ сщӏэмыгъуэрэ. Нэгъуэщӏхэр дэсщи, псори къыщӏыхьэн щхьэкӏэ урысыбзэкӏэ къыфӏэбдзэн хуей. Абы тепщӏыхь хъунукъым. Ар щапхъэу жезауэ зыгуэрт ари, ауэ къэрал унафэкӏэ тхылъ, газет зыгуэрхэри. Къармэукъуэ итхащ аргуэру етӏуанэрей зауэм Германыр, нэмыцхэр мыпхуэдэ архивхэр ягъэсауэ ягъэсащ, утыкум яӏэта хуэдэ зэхэтхащ жи. Апхуэдэ зыгуэр хъуа етӏуанэрей зауэм? Ар зыгуэри ягъэса, зыгуэри ягъэсащ, ауэ мащӏэщ абыхэм ягъэсар, хэкӏуэдар. Нэхъыбэуэ ди архивыр, Къэбэрдей архивыр, Къэбэрдейм щыӏэ архивыр нэхъыбэу зытекӏуэдар политикэра. Мор тэмэмӏым, мор хуейӏым, Мы советский властыр зи бэлыхьым иукӏыу щытар пщымрэ пщылӏымрэ жиӏэт, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Ар иугуэшт, нэгъуэщӏт. Арати, а еплъыкӏэр нэхъ мыхьэнэншэу къигъэлъэгъуэн хуейт. Пщыр хьэбыршыбыру, мыдрейр щӏалэфӏу къигъэлъэгъуэн хуейти, абы теухуауэ, пщым теухуауэ, нэхъ пагэу щытахэм теухуауэ, ахэр псори нэхъ мыхьэнэншэу къигъэлъэгъуэн щхьэкӏэ, абы фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ документхэр псори хигъэкӏуэдыкӏа кӏэщӏу жыпӏэмэ. Нэмыцэм нэ нэхъ зэран хъуащ ар. Ныджы я ӏуэхусыр утыку илъхьащ, лъабжьэм езгъэлъэгъуащ. Ныджы мы нэтыным хыхьэу ӏуэхус къриха Вэрокъуэ Зати езыр Германым щопсэу, Европэ Хасэхэм и тхьэмадэ. Абы кӏэлъыкӏуэ Рахуэ Йылдыз, Йылдыз Шекерджи. Ари ӏуэхус кърихащ, ныджы сыгъуэтыфыну мыдэ, ауэ утыку илъхьати. Ахэр еплъащ, ахэми ӏуэхус яӏащ Руслан. Абы кӏэлъыкӏуэ Вэрокъуэ Зати упщӏэ мыхъу зы хъуэхъу хуэдэ зыгуэр тхаси, уэ уеджэмэ нэхъыфӏщ. Сыкъеджа, Тхьэразэ пхухъу, упсэу. Псоми фӏы Тхьэм тхуищӏ, псоми Тхьэм дригъэбагъуэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Зыгуэркӏэ сэбэп дыхъуну яужь дитуращи, дыхъуфмэ, ди гуапэщи, Тхьэм дыздригъэкӏуэкӏ. Тхьэм жиӏэм. Мис Йылдызри КАФФЕД Федерацэм и унафэщӏ гупым и пащхьэраси, абы ӏуэхус кърихащ Руслан. Токъумакъхэ Самит Анкара дэсу Узуняйла щыщу Бабыгуей щыпсэу Токъумакъхэмрэ Зеикъуэ щыпсэу Токъумакъхэр я лъэпкъхэр зы хуэдэ зы я зэрыунэкъуэшу ар еупщӏащ. Уей, абы и пэжыпӏэ Унэкъуэш дыдэ. И пэжыпӏэ сщӏэкъым, ар лъэпкъ къэс. Зэхъуэкӏыр ар. Лъэпкъ къэс куэду зыхедз, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Унэцӏэ къэзыщта къыхэкӏа, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Япӏа къыхэкӏа, нэгъуэщӏа, апхуэдэкӏэ заугуэшыжа хъуагъэнкӏэ хъуну. Мес, псалъэм папщӏэ, мыбы къекӏуэкӏыр Къэрмокъуэхэм нэхъ тӏэкӏу нэхъ зыгуэр хызощӏыкӏыр икӏи Къэрмокъуэхэм Къэбэрдейм исыр лъыкӏэ зыхэмыхьу тӏууэ екӏуэкӏынкӏэ хъуну. Лъы унэцӏэр зыуэ, ауэ зэмыскӏэ зыхэмыхьу, лъыкӏэ зыхэмыхьууэ. Абы ещхьыркъабзэуэ а Токъумакъхэр зыхидзми зыхимыдзми пэжыпӏэр сщӏэкъым. Мыращ жысӏэнуэ апхуэдэ схузэфӏэкӏыну. Уэлэхьи, мыпхуэдэ Токъумакъхэр жаӏакӏэ сэри Молэхэм елъытауэ занщӏэу зы упщӏэ естынущ. Ныджы Молэ хьэблэ жиӏэу зы къуажэ щыӏэу зэхэсхащ, мы Щхьэлыкъуэ зы мыхъуа ипэ абы къуажихыр зы ящӏу Щхьэлыкъуэ я цӏэр фӏэщӏауэ седжат. Думэн Хьэсэн и тхылъым иту си гугъэщ ари. Аращи, Молэ хьэблэм теухуауэ нэмыщӏ зы тхыгъэм седжащ мыр. Мис Молэ жиӏэу. 1192 илъэсымрэ 1143 илъэсым я зэхуакум Молэ хьэблэм щыӏэ мэл хъушэ цӏыху бжыгъэхэр къриту зыгуэр. Иужькӏэ мы Къэбэрдеишхуэмрэ Къэбэрдей цӏыкӏумрэ и картэр ягъэлъагъуэ. 1100 иужьыр ныджы си гум къэнаӏым. Апхуэдэ картэр слъэгъуаси, мыбы щыщ сызолъыхъуэ, зыгуэркӏэ уцӏыху хъумэ, къыпхуэза хъумэ, а картэр сынэсыфа сэрэт жызоӏэ Руслан. Мыри Анкара щыпсэу Джылахъстэней щыщу Мемрэш Умар итхащ. Османлы империем и архивхэм елэжьэну зыхуейуэ хэкум щыӏэ документ лъыхъуакӏуэхэр щыӏэу пӏэрэ? Осман империем и документхэм телэжьыхьыну ифӏэфӏу, абы ах мыгъуэ дыкӏуэурэ дыхэта, деплъыфа сэрэт хуэдэ жиӏэ фыхэту пӏэрэ? Ауэ бзэр ищӏэу Османлы Диӏэкъым апхуэдэ. Сыхуейщ, ауэ бзэ проблемэ. Сэ мыпхуэдэ сызгуращ мы Нтӏэ, бзэм еджэн яхэткъым. Левант мысым теухуауэ щымыгъупщэщкӏэ 1101 гъэ 2 гъэхэм Молэ къуажэр къатхыхьауэ щыта. Мо грузин архивым хэлъщ ар. А документыр щыӏэщ, сиӏэщ, сигу къэбгъэкӏыжмэ, мыстыр къебгъэхьмэ, уи электронный адресыр къебгъэхьым ныпхуезгъэхьын. А Молэ къуажэ, ну, мащӏэщ абы цӏыху зы напэкӏуэцӏ, напэкӏуэцӏитӏ хъурэ сщӏэжмэ. Мащӏэщ итыр, ауэ ныпхуезгъэхьын электронный адрес къебгъэхь. Уэлей си гуапэ хъун, сэ блэкӏа илъэсым кхъухьлъэт билетри къэсщэхуауэ, ныги мы щыгъуэ махуэм и программэр тесхыну, ныги Жэмытхьэлэ иужькӏэ Зеикъуэ. Щхьэлыкъуэ дэсу апхуэдэ сыцӏыху щыӏэм, ауэ ӏэмал сыгъуэтыфмэ, абыи сыкӏуэу ди унэкъуэшхэм сызэрыпсэлъэну, дызэрыцӏыхуэну сыхуейт. Сыцӏыху, ныбжьэгъухэри сиӏэщ, ауэ нэхъ нэхъыжьхэм я сыхэсу, нэхъ зыгуэрэ видеохэр тесхыу апхуэдэ сыхэтыну сыхуейт, ауэ дэнэ къикӏам, хэт къыдигъэкӏам мы корона жаӏэу бэлыхьыр емынэ узыр зэран хъури мис къэна хъуащ. Тхылъ зыгуэрхэри къэзгъуэтащи, молэхэм елъытауэ апхуэдэ зы сэри псэжьым яужь ситщ апхуэдэ. Вэрокъуэ Зати зыгуэр тхащ, мыр Зати сэ сызэрыщӏэм хуэдизкӏэ и гум блэкӏыр тхэну зыгуэр зы ди нэхъыжьыфӏхэм щыщщи, лъэпкъ лъагъуэм теухуауэ диаспорэр ахъшэкӏэ дывгъэӏэпыкъунщ, си къуэш, жиӏэу хъуну хуэдэ ӏуэху хъумэ, дэри ахъшэкӏэ фыкъыдэӏэпыкъунщ хуэдэ зыгуэр тхащ. Упсэу, жыӏэ, Тхьэразэ пхухъу, уей. Уэлей, Зати жысӏам хуэдэ мыр жиӏа къудей ирехъу жиӏэу жиӏэну зыгуэрым аращи. Уэ кӏэфрэ, Руслан? Е, Левант, аргуэрым дызытепсэлъыхьара? Та, та, сэри. Сэ дапщэщ щикӏам теухуауэ документ, дэфтэр зыкъом щыӏэщ. Икӏам дауэ зэрыжысӏэнур? Мис мы си тхылъым итхэр, псалъэм папщӏэ, си тхылъым ит документхэм зэ дызыхуэмысщӏынщи дытепсэлъыхьын. Абы документ щитыр, дэфтэрщ псори итыр икӏи. Мис ахэр итщ, мис мыуэдэ, мис мыдей мыуэдэ дэфтэр итщ, мыдей мыуэдэ дэфтэр итщ, кӏэщӏууэ дытепсэлъыхьынщ. Апхуэдэ жыхуиӏэр е апхуэмыдэ. Абы итхэщ, пщӏыӏэ зэрыт щыӏэщ а тхылъ пщыкӏуий къыдэзгъэкӏа сэ. Мащӏэми куэдми тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ тхылъ пщыкӏуий мэхъу ар а дэфтэрхэр иту икӏи икӏыжахэр зи цӏэ хэти хэтщ абы. Щикӏыжами теухуауэ, икӏыжари нэгъуэщӏри сэ сщӏэмыгъуэрэ. Абы щӏикӏыжари сэ сщӏэрэ. Апхуэдэурэ итхэщи, дэра ди адэжьхэм теухуа, псори теухуа, темыухуа зыри щыӏэкъым. Уэ ууейм къыхэмыкӏми икӏи уи гъунэгъум ар къыхэкӏынкӏэ хъун сэ сщӏэмыгъуэрэ. Модрейм ери аращ, ар Елэжьын хуейуэра щыӏэщ псорикӏ. Илъэс бжыгъэкӏэ дызэлэжьын щыӏэ пщӏыӏэ. Ауэ абы елэжьын хуей. Уэли ӏуэхур ди куэдым. Дылэжьэн хуейр ди куэдым. Дыпсэлъэн нэхърэ дылэжьэн хуейм ари кӏэщӏу жытӏэнумэ. Ара? Ди нэхъыжь Жанахъэ Мехмет тхащ araştırmacı, araştırmacı зо лъыхъуакӏуэ, абы къэхутакӏуэ, къэхутакӏуэ и адыгэбзэмрауэ итхащ сэ щхьэ. Тхьэразэ пхухъу. Къэзылъыхъуэр жиӏэуращ, ауэ къригъэкӏыр упщӏэрэ сытрэ упсэу жыӏэ. Мыбы и жэуапыр еттащ архивхэр дэтхэнэ зэманым иубыдэрэ жиӏэу еупщӏащ Сузан жиӏэу Сузан Урган. Абы кӏэлъыкӏуэу мы центрхэм, архив центрхэм улэжьэну хуей процедур, процедур дауэ жезӏэн, къыбгъэдыхьэн и хабзэр дапхуэдэу пӏэрэ? Абы теухуауэ упщӏэ еттынур хуэдэ иужькӏэ хъыбар къитхыну хуэдэ и телефоныр къыдэт хъуну. Мыбы дауэрэ сыт дытхэн хуей, сыт ди документхэм сыт хэтын хуей хуэдэ упщӏэ еттыну хуэдэ дыноупщӏ хъуну пӏэрэ жиӏэу итхащ Сузан. Хъунущ, ет жеӏэ. Сэ жесӏэфыр жесӏэн. Гурыӏуэгъуэщ. Suzan Hanım konuğumuzun telefon numarasını iletişim telefonumdan bana ulaşırsanız ben de size konuğumuzun iletişim bilgilerini iletirim efendim. Kendisinin onayıyla iletiyorum, iletirim. Мо къэкӏуа упщӏэхэм занщӏэу соплъри, программ дахэщ, Тхьэразэ пхухъу жиӏэу ятх. Ди къуажэ щыщу Лиуан Левент Хьэжрэт Хьэжрэт адыгэм я унагъуэцӏэм елъытауэ документ щыӏэу пӏэрэ жиӏэу. Езыми и унагъуэцӏэр Къурмэлэхэ ящыщщ. Къурмэлэхэм елъытауэ зыи хуэза пӏэрэ? Уей, сымыщӏэж. Къурмэлыгэ теухуауэ сымыщӏэж, ауэ ар къэбэрдей унэцӏэхэм хиубыда хъунщ. Занщӏэу зэ соплъри, Къызгурыӏуакъым. Сытми, къэкӏуа упщӏэхэр мыпхуэдизым, Ули. Зыгуэркӏэ блэзгъэкӏа упщӏэхэри щыӏэмэ, фыкъытхуэвгъэгъу. Soruları elde verdiğince, yakalayabildiğim oranca, görebildiğim oranca iletmeye çalıştım konuğumuza. Herhangi bir yorum veya sorularda seçicilik gibi bir amacım olmadı değerli izleyicilerimiz. Şöyle bu şimdi bile hızlı bir şekilde bakıyorum acaba kaçırdığım bir yorum şey var mı diye. Olduysa affola diyorum artık değerli konuklarımız, izleyenlerimiz. Ruslan мы нэтыным елътхэм хуэзэуэ ди нэтыныр иухыпӏэм деж жыпӏэну хуэбгъэзэну зыгуэрхэр щыӏэмэ, жыпӏэмэ хуэм-хуэмурэ ди нэтынри программэри дыухынщ ди нэхъыжьым. Тхьэразэ пхухъу, Левент, уэра зэзыгъэпэщар икӏи упсэу, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Еплъахэми берычэт бесын гугъу федгъэхьам икӏи зыгуэр лей жытӏам икӏи тхуэвгъэгъун. Мес сэбэп дыхъунут, нэгъуэщӏынут жызыӏахэм сэбэп псом япэ дызэрыхъунут зыхуейр. Мис а интернет сайтращи, ар зыфӏэвгъэкӏыфынумэ, ар зыгуэрым зыгуэр хэфлъхьэфынумэ, ар зыщӏыпӏэ дей зэвгъэпэщыфынумэ, мис абы и ӏуэху зедвгъахуэ. Сэ зыри къысхуэщӏэн хуейӏым, Левант зыри хуэщӏэн хуей хъункъым, сэ сщӏэ мыгъуэрэ модкӏэ. Дэ тщӏэр тщӏэнщ, зэрыхъукӏэ, сэбэп зэрыхъуфкӏэ дыхъунщ, ауэ а сайтыр сэ схузэгъэпэщынукъым, си жагъуэ зэрыхъущ. ӏэщӏагъэ хуейщ, мылъку хуейщ, хъарзынэу сэ сщӏэ мыгъуэрэ, абы текӏуэдэну, куэдыфӏ текӏуэдэнущи, псом япэ ар идвгъэщ. Программэ щӏауэ, сайт щӏауэ, абы илъхьу, ар абы зэпэщын зэрыхъун ӏуэху зедвгъахуэ. Псом япэ ар идвгъэщ, псомикӏ, дэнэ щыӏэми адыгэм икӏи ар тхузэфӏэкӏмэ, дэ тхуэдэ щыӏэкъым, итӏанэ зы нэхъ ар зы увыпӏэ хъун, зы чырбыш, ди ӏуэхур нэхъ кӏуэтэну хъунщи, Тхьэм абы девгъэкъу ар зыхуэдгъэхъуну. Тхьэразэ сохъу, Руслан, уэри сыхьэтитӏ жесӏащ, ауэ сыхьэтищым носыр аращи, гугъу уедгъэхьами, тхьэразэ сохъу жызоӏэ. Махуэ къэс дызэрымыпсалъэм, дычэнджэщым щхьэкӏэ, мыри къремынэ, мыри дыноупщӏынщ, ари къремынэ хуэдэ. Уэри упщӏэ къом етта хъуам, пэжу жытӏэнумэ. Мыхъумыщӏэ зыгуэр жысӏамэ, мыхъумыщӏэ зыгуэр сыпсэлъамэ, Руслан хуэзауэ ирехъу, мы нэтыным еплъ псоми ирехъу, фыкъытхуэгъуауэ жызоӏэ. Си адыгэбзэри ныкъуэдыкъуэси, мыхъумэ зэрихъум хуэдэ жызоӏэ, Руслан, аращ. Тхьэразэ пхухъу. Упсэу. Икъукӏэ си гуапэ хъуащ. Нобэ зэрыжаӏам хуэдэ Тхьэм жиӏэм хэкум Налшык къалэм сынакӏуэ хъумэ, зы ӏуэху уэзмыту сыблэкӏыну. Ӏэмал яӏэ. Псэу. Аращ. Кӏэдыкӏуей Еркан и упщӏэри иджы слъэгъуащ, ауэ ари Руслан нэтыным иуха нэужьым езгъэхьынщ Кӏэдыкӏуей Еркан къытхуогъэгъу. Адыгэбзэси ди программэм игъэлъэгъуакъым, ауэ мыстым Ютубым слъагъурэ занщӏэу къыхэсха хъуащ, ауэ гува хъуащ иджы. Абы елъытауэ Еркан уэри къысхуогъэгъу жызоӏэ. Аращ ди лъэпкъыу дыщэхэ, си лъэпкъыу дахэхэ. Ныщхьэбэ аргуэру хэкум щыщу ди лъэпкъыухэм мыпхуэдэ лэжьыгъэ яужь ит ди нэхъыжьхэм дыуэршэрынщ жысӏати, Къармэкъуэ Руслан и зэман къыдита хъуащ. Адыгэ тхыдэм, адыгэ архивхэм елъытауэ дыуэршэращ. Ныджы къакӏуэ тхьэмахуэми фэри фыбощӏэ, адыгэ ныпым и махуэщ, 93 махуэр ди адыгэ ныпым и махуэращи, адыгэ ныпым и тхыдэм елъытауэ Тхьэм жиӏэм нэтынхэр диинущ къакӏуэ тхьэмахуэми. Аращи, Аллахьым махуэфӏ дахэхэмкӏэ дызыхуригъазэ жызоӏэ. Тхьэм жиӏэ. Псэу. Макъамэмкӏэ дыкъеублащ, макъамэмкӏэ дыухын жызоӏэ. Узыншэу фыщытхэ, фи пщащэр фӏыуэ. Узыншэу фыщытхэ, фӏыкӏэ, фӏыкӏэ. Лабэ пщыпӏэ щигъэщу, шэсрэми и уэркъыу, зы къини шӏомыщӏэу. Adige Radyo 96.0 www.samsunmediafm.com Гум ихьагъи мэкӏожь ӏуагъ. Жыбыунэ ухуэныгъэр лъапсэ зэвгъэхъулӏэну щӏэгъэкъуэн къыфхуохъу. Челиктепе панорама проектым щыщу ӏэрылъхьэу, уасэ лей темыхуэу, илъэсиблым зыщхьэщыхауэ фыпшыныжу унэщӏэ зыӏэрывгъэхьэ. Истамбыл и кум хуэзэу Челиктепе метро станцэм лъэсу унэсыфу, пэшитӏу, пэшищу зэхэт резиденс щӏыкӏэ унэхэр зыӏэщӏэвмыгъэкӏ. Нобэ къэсыху зэхэфха унэ зэгъэпэщын ӏэмалхэр лъэныкъуэ евгъэзи, ди деж фыкъеблагъэ. Дэ хьэгъуэлӏыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей, сыдихьэхащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей. УсӀэщӀахынкӀэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӀодэӀу. СедаӀуэ пэтми зыщызмыгъэнщӀ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей, зыщызгъэнщӀакъым уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей. Фи уэрамышхуэр кӀуапӀэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ, мо нэхущ вагъуэм уи фэ еслъащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей, си нэхущ вагъуэ уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей. Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбгъэнащ, уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей, си гум къэкӏащи уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей. Цӏыхур ерыщмэ сыт ӏэщӏэкӏын, лъагъуныгъэр пэжмэ хэт пэлъэщын, гухэлъ хуэсщӏащи си дахэкӏей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей, гухэлъ хуэсщӏащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей.